Jesus Christus. An de Motorcycle. Oh ja, deng Mamm. Entschëlleg, geet scho rëm lass. Waffenspiel op Shipment, dat ass jo awer absoluten Hammer. Da läit se do ze campen. Oh. Oh, kurwa. Dat Steierung ass mega lues. Voll da laanscht, Mann. Kurwa. Well meng Steierung ass mega lues. What's the matter? Schreiwen mer guer net sou gutt. Doch einen Toun man. Ech hat dem Case Brice bei der Aarbecht nogekuckt. Jo. Mhm. War et schéin? Jo, war okay. Also, War okay. war okay. Ne, war schéin, schéin Maschine, schéin, schéin Maschine. Heen, jo. Schéin. Ja, ja, schéin. Oh, ja, schéin. Heen, ja, eng schéi Maschine, eng schéi Maschine ass heen. Schéin, also. Do kann einfach soss jiddwereen apaken, ne? Dat, dat, äh, do kanns du sécher sinn. Ja. Was Ja. machen wir? Jo, schreiwe mol dem Case. Was machen wir? Schreiwen dem Case. Komm an den Stammtisch. Ech ginn nach ëmmer net eens mat mat. Ech muss, äh, ech muss gleich eng Fläsch maache goen, dat heescht. Äh, eng wat? Eng Fläsch. Eng Fläsch? Ja, eng Fläsch. Ah, hei kricht Lara Croft. Kuck mol eng Kéier mäi Stream, kuck mol hei wéi d'Luute sinn, kuck mol, kuck der dat mol un. Ech kann net kucken. Dach du muss kucken. Wou kucken ech dat dann? Op Twitch, nondidjö. Ech sinn der nicht op Discord. Hei hunn ech 13.000 Saachen op. Dat ass jo egal. Moment, ech hu guer keen Twitch. Du hues dach, du hues dach e performanten Telefon. Ja, Twitch, do steet jo schonn. Ja, den Eiko wéi soss. Ass dat däi Usernumm, den Eiko wéi soss? Ja, natierlech. Was? Nur dieses Mal. Nee. Was, was ist hier los? Automatisch ausfüllen. Geht nicht. Ja, da weess ech net. Da kommen ech net eran. Da war dat. Salut. Oh, hallo. Oh, hallo. Hallo, gesinn ech dech eigentlech op, op, op YouTube. Ja, du kanns och kucken. Also, bon, Ja. Case Muni war schéi Maschine geschwat. An domat Schéi Maschine. automatesch och iwwer dech. Ja. Ech sinn och eng, eng Maschinn, sinn ech, eng Maschinn. Ja. Ich bin doch keine Maschine. Oh, hei niewendrun ass een um Jéimeren, dat wëll gläich eppes z'iessen. So. Case, wéi ass deng Situatioun mat äh, Call of Duty a Battlefield? Wéi, wéi ass meng Situatioun do? Wat installéiert ass, mengs de? Ja. Kann ech da, kann ech da ganz schnell soen. Soss so du mir dat mol ganz schnell. Näischt vun deenen zwee. Ech fäerte ganz, dass guer näischt vun deenen zwee ganz installéiert. Äh, ech kucken awer mol. Ech meng, ech brauch neie Späicher. Ja, dat sees, Ëmmer méi grouss. dat sees du schonn zënter Wochen. Ja, ech, dat sinn awer ëmmer Suen, ne? Ach was. Wéi eng Kéier Proff vu mär sot, de Porsche. Ma chérie Pousse. All neie Porsche gëtt ëmmer méi, ma chérie Pousse, dat sot en och. Ma, ma chérie Porsche. Porsche gëtt ëmmer méi, Porsche baut ëmmer méi grouss Auto, mee meng Garage wiisst net mat. So ass Nu weess ech awer nach ëmmer net, firwat s du keen COD installéiert hues. Well d'Spiller ëmmer méi grouss ginn an ech ëmmer méi, méi Plaz dofir muss man. Awer Mémoire ass awer besser bäizebaue wéi Dings. Hei den. Fir eng Garage ze bauen, dat ass richteg. Genau. Den Christian 2208 seet Moin. Moin, moin. Ja, moin, moin liebe Maus. Ja, moin. Entschëllegt. Ech hu lo just am Podcast de Leit mol missen äh, erzielen, wéi cool äh, Viva la Dirt League ass. Oh, ech muss eng Fläsch maache goen. Äh, Case an Eiko entertaint d'Leit. Na, Äh, mir ass ech hunn schlecht. zënter ech hunn zënter, pass lo mol op, also Oh, gefillt zënter 18.000 Updaten ech stänner. Äh, kee Call wéi? of Duty méi gespillt. Oh. Ech hu bestëmmt gefillt zënter 18.000 Updaten kee Call of Duty méi gespillt. Ech gi guer net méi Wow. eens. Okay. Ass gutt, Wieso dass déi eis lueden esou ech Schichtstand lo hunn. Diablo erof? Dat ass äh, och net pauséiert. Ja. Ech hunn dech lo, äh, ech hunn, ech hunn dech lo a mengem Gank hänken, da weess Bescheed. Mech? Eng Foto, ja, eng Foto vun der Hochzäit hunn ech Ah. aus dem Automat Dat wär witzeg, wann du mech du sou häss, sou als, um, als um Spigel Figur. hänken. Nee, sou als Pappfigur, weess du, an all Kéiers erféiers du, wann s du moies laanscht gees. Géif ech scho Wéi witzeg ee fannen. Call of Duty hues du dann interess in interesséiert, installéiert? Mä dee leschte lo, wéi heescht deen hei? MW2 Black heescht Ops? dee sou? Nee. Nee. MW2. Wéi heescht dat Spill hei? Wat spillen ech hei? Oh, ech hu keng Ahnung, wat steet do? Installiert, ah ja, okay. Ja, ech muss sowieso äh, ja, installéieren. Äh, ass Ah, déi Tina Waff ass net déck do, dat de gefährlech. Mike muss eng Fläsch maachen? Ech weess dat doch, du stells mir Froen. Oh, ech hat gemengt, dat wier vläit mat denger Was? Fra anzwëscht hin, ech weess et net. Nö, dat ass och gutt, gutt do wou et ass. Was ass dat do? Kann een dat kafen? Hei kann ee guer näischt kafen. Do wëll ech net. Gesperrt, gesperrt, gesperrt. So, Oh, déi ass das awer war, ich geil. Wéi konnt kréien ech déi? no gëschter Shop. Owend konnt ech no ja no gëschter Owend konnt ech keng Leit méi gesinn. Keng Leit méi gesinn. Ech sinn äh, Ech kann net. ech hunn d'Clôturen Und nach der agepak an du sinn ech ech sinn einfach gaangen. Ech hu kengem méi Äddi gesot. Ech hat kee Bock Dat méi. ass gutt. So, so, ech géif guer kengem méi Äddi soen. Äddi ass iwwerbewäert. Ja, du sees et. Mir ware jo mam, äh, mam Bus zréckgefuer elo. Ja. Dat war awer gaangen. Dat war awer gaangen. Ja. Ech hat geduecht, et géif schlëmmer ginn. Ja. Ännern. Mm. Oh, do kanns de Stickeren drop pechen. Mega Ja, déi meescht Leit si fancy. mam Zuch komm. Déi waren äh, Ja, wat, mä ech stuppevoll. hat de Moie mat iergendengem vun ärem Site do rieds. Mm. Ja. Dat hat e gesot, 1000, 1400 Leit, just mam Zuch. Äh, ja, Kann dat alleng zu sinn? Péiteng, oh, 1500 alleng zu Péiteng. Ne? Oder 1500, ja. War schon, äh, schon Dat waren fancy. der alleng zu Péiteng duebel sou vill wéi de ganzen Dag Samschdes. Ne? Also, Ja, mä anscheinend huet der do richteg fatzeg Ëmsätz gemeet. ich hoffen. Die sinn schläit Da och misst mol et dach méi bësse méi am Portmonnaie. Ah, ech ginn net vum Optiounen. direkten Ëmsaz bezuelt. Wat, wat, fir wat kann ech do? Wann, nee. Do misst een dach kënnen nach aner, ah, do ass dat. Oh Jetzt Mann. hab ich's gefunden. Dat eent sinn alles Ratatatataen, dat anert sinn alles net Ratatatataen. Ah ja, ja. Ah, Ratatatatata. Mee wo? Call of Duty Vanguard, nee. Wo, wo, wo ass dat dann hin? Moment, ech hunn ëmmer nach Cyberpunk op, dat maache ech awer mol aus. Cyberpunk ass egal wat. Nee. Dach. Da leeft aggressiv Musik. Do leeft, ja gutt. Sou. Wat hu mer dann do? S. STB 556 Das STB 556 ist ein Battlefield hunn ech dann. auf ist eine aufschießende Waffe mit Fokus auf Modularität und Präzision, ideal für den Kampf auf mittlere und weite Distanz. Mä wonnerbar! Wird Oh. freigeschaltet. Wird freigeschaltet. Dat heescht, dat hu mer nach net. Äh, der M4 Plattform, die super Arbeitstier ist ein Allrounder der letzten Kampfszenarien. Eba, eba, eba. E Krampfgewehr. Was ist das do? Was ist dat eppes? Ah, Kampfgewehr, Karriere, also auf mittlere Distanz verhärtete Schaden. Kampfgewehr, Kampfgeschwer. Verhärtete Sch Kampf, Kampfgeschwer. Ausrüsten. Yes! Kuck mer dat emol. Tu mer dat do. Do ass eng rosa Waff, déi ass schéin. Do ass nach eng rosa Waff, déi ass och schéin. Do ass e rosat Maschinengewehr, dat ass nach vill méi schéin. Ui. Ui. Décker rosa Campagne brauch hei. mer net, Mehrspieler, Coop brauch ech net, Warzone weess ech net. Ja, weiß ich nicht, du, ne? Weiß ich nicht. 12 Abschüsse in einer Folge, dat hat ech a mengem Liewen kréien. Ja, mal eng Kéier op de Dat ass Schmierstand awer och hei. vill. Probéier et do. Ah, dat ass Eenzelschoss, ach du Scheisse. Hauptspeicher ass voll, ja den och nach. Ah, dee kann awer och Full-Automatik. Jesus. Ah, dat sinn net vill Schëss. Awer dat. Uh, dat verzitt awer fatzeg op Distanz, hè? Ja. Ah, ja. Oh, net eng Kéier getraff. Na, egal wat dat da. Da. Pou, pou, du domm Sau, pou. Nee, dat ass och näischt. Hopp. Verlassen. Kannst du Waffebuttek. och Opsatz drop man. Oh, kannst da ganz aner Sachen drop man. So, was war hei mäin Ratatatata. Wëll déi Battlefield do, firwat kréien ech déi net? Bringe M4. Firwat muss ech dann d'M4 op Stufe 16? Op wéivill hunn ech déi dann? Ech sinn ëmmer mat sou Erausfuerderungen, mar hei, mar dat, mar dat. Beweis mir e Stéck vun denger Nier. Ja, hab ich doch. What's the matter? Ah, bringe 5, 5, 6 Icarus. Ass dat? Hä? Ah, ech si sou domm, ech Also. deinstalléiere Battlefield, dat wier jo och, hätt ee jo och kéinte spillen. Naja. Ech, ech weess net, wat en Icarus ass. Dat ass da Villchen, ne? Oder ass dat een aus der. Oh, dat wäert erëm iergendeppes, Bringe. iergende Geschier do aus dem Spill sinn. Iergende Villche, äh, Fliger oder sou. 5, 5, 6 Icarus. What, what, what is that? Dat ass STB. Dat ass eng Lachmann. Eng M4. Lachmann. Weiß ich nicht. E Ah, da Lachmann. weess ech, wéi ee Spill da spillt. Ja, da spillen ech Call of Duty MW2, ja. Call of Duty. So. Huet de Steampunk Iech awer gefall? Ja. Ah, wonner, wonnerprächteg. Ah ja, okay. Dat war, dat war, hei, dat war Lescht, ee vun Schrot. de leschten Highlights vum Joer. An da geet et, Ja, an dann huet der da nach geet et nächste dir. Weekend hei ären, ären Dieselbut. Dieseldag, ja. Äh, wéi war iwwerhaapt Dat an der ass Vakanz? Icarus. War, war der iwwerhaapt schon? Ja. Ja, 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 ja. War, war schön, war nett, war nett. Äh, war nett. Hm. Ausrüsten. Ja, da muss man halt déi huelen, ne? Wann een dat anert gär hätt. Nee, war schön, war, kann man wieder machen. Muss man. Nee, war wirklich schön, war, war, kann een, kann ee rëm maachen. Okay. Okay. Dat freet mech. Gespärt, gespärt, da weis mer et net un. Kucks mat Schelle. Feuerate. Kréien ech net, wëll ech net. Gespäert, gespäert. Da weist mer dat dann net un. Domme Blöden. Déi kann ech huelen, déi gesäit scheisse aus. Do wëll ech, déi kann ech net kréien. Kann ech hei just zwee sou, sou Sniper-Gedöns. Oh, do hunn ech awer scho Punkten dermat gemeet. Komm, ausrüste, fäerdeg. Dat huet déi fir Butteker virdrop. Hei Monitioun, an zwar décke Remmidemmi. Lauf décke Remmidemmi. Laser brauchs de net. Schafft, hei gudde Schafft. Bolzen, e fetten décke Bolzen. Gëtt dat do besser oder schlëmmer? Sou. So, do ass en. Stëmmt gutt. Mir hunn d'Leit ënnerhalen. Hie huet den Eiko huet vu senge Bolze geschwat. Décke Ja, fette Bolzen. den äh, Christian huet och zënter deems net méi an den Chat geschriwwen. Ech mengen, dat war vläit net esou gutt. Dat den Eiko vu senge Bolze schwätzt. Ja, ech mengen, war net esou gutt. Na Merd. Ah Merd. Eiko, ech wëll awer elo hei eng, eng, äh, eng objektiv Meenung dozou, wéi d'Luuten dann elo hei ausgesinn. Déi si wonnerschéin, Mike. Dat ass, dat ass, also ech hu scho Ech Luute, kucken also deng ech, ech Lut och kenne mech elo. aus mat Luuten, ne? Ja. Oh ja. Awer, also ech kennen, also ech, ech, awer dat ass schéin. Merci. Mike, dat ass, Awer dat pass op, lo ass, kënnt et. also, Et ass also. nämlech ëmmer problematesch, mat Brëll vu vir beliicht ze ginn. Ass ëmmer problematesch. Ja. Awer Keng Beliichtung vu vir ass schäiss. Mhm. Dowéinst hunn ech elo Beliichtung vun der Säit. An zwar vun do. Mhm. Vun do. Dann hues de, ne? Ass dat e bësse méi dynamesch. Ja, soss hues Ah, den, ja, du. äh, ja, soss hues halt sou eng Ringluucht am, am, am Ja, Brëll. ech hunn ech hu guer keng Ringluut. Ech hat ni eng Ringluut. Ech hat Ja, äh, d'Elgato ech Keylights. war mir lo näischt anescht agefall. Kéis. Du hues halt e Quadrat an, am Brëll. Du hues e Quadrat um Brëll. Äh, ja, ech war näischt méi installéiert sou. Ah, Ja. okay, okay, okay. Just Battlefield 1, mee dat hunn ech grad erofgeheit fir COD do ofzelueden. Okay. Herzschlagsensor, Begrenzer, Travel, Gummi, Gummi. Gummi. Weess du wien haut online war? Wien haut gestreamt huet? Deine Mutter. Eng Den Claymore. Thierry. De Schiltz? Jo! Nu hal op, ech followen deem guer net méi. Deen huet 375 Follower! En streamt awer op Däitsch. Et war guer net sou. War ganz okay. Ja, hallo ihr Wichser. En huet WoW gestreamt. Ech mengen wann een, ech mengen et streamt och ëmmer dat selwecht, da kommen Zuschauer, da kriss de och méi Zuschauer iergendwéi hunn ech Zuschauer. d'Gefill. Zuschmauer. Da wëllen d'Leit zwar Zuschmauer. ëmmer, dass de ëmmer dat selwecht spills, mee dann hues de awer wéinstens. Mee ech soe lo dat, wat ech zum Beispill Zuschauer. och bei engem anere Streamer gesinn hunn a geléiert hunn, Et kënnt iwwerhaapt net op d'Follower un, awer ganz a guer net. Dat Nee. eenzegt wourëms et geet ass average viewers. Ja, en hat der 5. Ja. Also en hat 5 Zuschauer dee Moment. Ja, weess de, déi, wann ech genuch Déi hues Reklamm du fir och. de, fir de Stream maachen, dann hunn ech déi och. Ja, mee dat kënnt dovunner, wann s de. Wann s domm a blöd bass. Weess net wat en eng Kapuze un hat, mee en hat eng un. Dat kal gewiescht sinn. Et wäert kal gewiescht sinn, dat ka gutt sinn. Wäert Laser, brauche mer Laser? Laser ass ëmmer domm. Dach Laser ass, nee Laser ass domm. E Laser. Wuel, Laser ass. Wisou fannen ech en da lo net? Ah. Ech sinn d'lescht Kéier vum Glawen ofgefall, bei Disney iergendwéi am Fanshop oder esou am, ah de Frédéric Schwarz ass och do, bei Disney iergendwéi esou am, am, am Merchandise Shop oder esou, do bei Star Wars, déi nenne Lichtschwerter Laserschwerter. Oh nee! Déi hunn déi einfach Laserschwerter vernannt. Oh nee! Lächer, Leute, dat ass är Mark. Där kënnt dach net einfach déi falsch benennen. Dat ass wéi an der däitscher Synchro, der X-Flügler. Ja, dat war awer just an den, an der Originaltrilogie esou, duerno awer net méi. Wat? X-Flügler. Nee, an a Star Wars ass ni, ni dat Schëff benannt ginn. Nee, nee, mee déi, déi si nennen se just sou op, op, an Originaltrilogie op Däitsch. Dono, äh. Jo, awer nëmmen an de Sequels. Episod 1 bis 6 ass dat Raumschëff ni benannt ginn. Do ass ni en Numm fir dat Schëff gefall. Okay. Réischt ab Episod 7 sinn se TIE-Jäger an X-Flügler genannt ginn op Däitsch. Okay. So. Wat ass da Ech, ech Chaos? gesi Ech grad, hätt hien jo huet vun eng Chaos Kamera. gespillt. Hie spillt mat puer Kameraen. Ween? Schiltz? Ja, hien huet eng Kamera am Raum, déi de Raum filmt, wou hie, wou s hie vun hanne gesäis, ier de Stream start. Wat Och elo ass meng dat aner do? Kamera un. Also vun der Säit hannen, Ech elo maan net. och elo meng aner Kamera. Also So vun wéi wäit uewen sidd esou. Dir? Kënnt kënnt Dir mir hei zocken? Ech zocke gläich mat dir, hal un. Hallo? Ja, ech muss nach eroflueden. Ech zocke gläich mat dir, ee Moment. An äh. Ech maachen eng Partie Chaos, falls ech falsch eppes fannen. Deen huet 7 Stonne laang gestreamt. Huet hie keng Frënn? Frëndin? Muss een deen un, do muss een da mol heiansdo op d'Toilette, ne? Ja, lo Also gesot. ech misst. Toilette ass iwwerbewäert. Spillt, Mom, spillt och Hard, bathroom! Hard, Hardcore, mengen ech. Ja, 7 Stonnen ass och Hardcore. Hardcore, An e sëtzt nach Hardcore. ëmmer d'selwecht op sengem Okay, ja, Bürostull, mat do, den Been ugewénkelt. Dat konnt ech nach ni. Déi meescht, déi meescht sëtzen op engem Stull. Mat ugewénkelte Féiss, Been, entschëllegt. Wäert nach ëmmer den nämmlechten Numm hunn, ne? Ja, Elektrokomiker, ja. So ass en. Elektrokomiker, oh, dat ass zwar gehäitenen Numm. Ja, dat ass wierklech e gehäitenen Numm. Do sëtzt en. Dat ass ja wierklech kromm, wéi en do sëtzt. Et sinn awer vill Leit, déi esou do sëtzen. Nee, dat si lauter Krommer. Nëmme Krommer sëtzen esou. Wat am Schneidersëtz? Ja, Nee, awer um ähm, Bürostull. Ech wëll wëssen. Wat awer och vill Leit maachen, dat ass Ah. een, een, äh, ee Fouss, ee Been op, op de Stull leeën an dat anert driwwer an dann op de Buedem. Deck seng Mamm. Huet schon eng Kéier vun ee vun Äech Chaos Ah, ass, gespillt? ah, ass se grad Nee. an den Dinger. Ech spillen elo sou eng, ech wëll Todesmine. wëssen, wat dat ass. Chaos, wat war Chaos nach méi? Ech weess et net. War dat net eng Free for all an dann iergendwéi. Nee, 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 ech hunn, ech hunn eng Equipe schla. Okay, dat, ech weess et net méi. Ech, ech weess emol, dat ech Ey, gespillt wat war hunn. da lo do lass? Ech hei mäi Boah, wat Stream déi Deck doten erëm nei hänkt. starten, dass dat iergendwéi beim, beim Starten net anstänneg. Dierf et och direkt abgeben. Ist doch Ja, super eng, mit Frostschaden och. Ui, awer wat? Oh, ech ginn Ass zwar extrem basslasteg säin Toun. Why? Oh, Ech do hat kann lo, ee ech sou, hat lo, sou, sou sinn lo rëm Dingsen. raus, ech hat lo net méi esou gelauschtert. Ass wierklech Do kann ee sou extrem. schwiewen, Also dat ass ass jiddereen geil, Affaire de wat? goût. Ech hunn, ech wëllt net sou basslasteg well ginn, hei. Nee, ech hunn dat och net gären, ech weess net, ech héieren do. So, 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 do kann ee sou domm schwiewen. Ausser ech gi ganz no un de Mikro, da Bei kann och e bësse Chaos? méi Bass dra sinn. Nee, och dann ass net Ja. esou vill Bass dran. Nee. Ech kéint zum Mir Beispill schwiewen Hall och man. Chaos. Oh, war mol. En huet awer e schicke Baart, huet en, mäi Gott. E schicke Baart? Hallo? Net wéi ech e géif raséieren, awer gefleegt. Wat war dat do nach méi? Hallo? Jo, so, deen, deen Hall ass besser. Hie spillt WoW Classic, also Hardcore, wéi et schéngt. Ja. Ech brauch iergendeppes aneschters, dat Ah, ass mär. hei bei Cyber, Ech ginn. Cyberpunk mat deenen animéierten Biller, wann s du ugeruff gëss. Dat war awer virdru schonn, dat ass awer net nei. Wat ass dat do Huet fir dat iergendee gesot? eppes? Du has dat gesot. Nee, ech net. Nee, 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 nee. Du has awer iergendeppes dozou gesot. Nee. Ech hu gesot, du fiers am Auto a kriss mam, mam Dex de Sean eng Asazbespriechung. An an där Ah, Asazbespriechung déi kriss du Asa, den ja, ja, Chip richteg. agesat an da gesäis du Animatiounen zu dem Asaz. Déi sinn nei. Ech mengen, ech muss een Update maachen vum Spill. Wéi? Ech hunn ëmmer, dat ass bei mir, et hat virdrun ni Bugs. Mëttlerweil, dat éischt, eppes vun den éischte Saachen, wou ech gesinn hunn, ass, datt een an d'Mauer, an, duerch d'Mauer gelaf ass. Du hues déi falsch Versioun. Ech fäerte ganz. Geet So, dat? komm, ech gi lo mol einfach Was bei ass dat den, do da fir een? bei den Aiko. Mussen déi Guck mal. upgraden, déi Versioun, oder wéi? Nein, niemals. Nee. Bezuelt, ne? Mee, En Upgrade brauch kee Mënsch. Upgrade brauch keen Mënsch. Was ist dat fir ge Mee Dinge war, was ist war, dat war fir schlecht. Geklicks? Den, äh, ech wollt scho soen, de Robin. Den Aiko, dee spillt wéi e Mëllen. Aiko, du hues jo awer schonn e Nee, Controller, das- ne? Ech hunn e Controller. Kléngt awer wéi eng Tastatur bei Das- dir. Dat ass mir grad alles ze vill. Ah, sinn da schon Gutt, Geräischer also dat hei war alles fir déi Katz, kéint een esou soen. Fir déi Katz. Katz. Hauptsache So. Mies. Hauptsache Mies ass frou. Lies of P. Wollt ech och nach eng Kéier probéieren. Ja, mach doch. Mee een nom aner elo mol. Ja, dann halt nicht. So, Diablo Immortal. Dat ass zum Beispill eppes, wat ech net wäert spillen. Immortal. Da bin ich raus, Leute. Ja. Da bin ich raus. Ah, Ah, weess, wann du gees soen, d'Story ass gutt, déi kann een eng Kéier duerchspillen, dann géif een dat vläicht nach maachen, awer. Äh. Wat ass dat do fir eppes? Ech si sou schlecht. Wat der Däiwel leeft hei? Modern Warfare 2. Wat ass dann lo? Ah nee. Also ech sinn do bei 11 Prozent, ech weess net, ob dat haut nach eppes domat gëtt. Wat hunn ech da lo gemaach? Ech mach alles kaputt. Nein, hei ass Inception. Zugriff zulassen. So, äh, hei muss ich eng, eng Podcast-Episode nach producen. Dat geht Gott sei Dank vum selwen. Ma muss ich och net schaffen goen. Oh nee. Das ist eng Chance. Fir schaffen ech awer erëm bis Sonndes. Ech wéilt am léifsten och muer net schaffe goen. Ey, wann ech nach ee, wann ech nach eng Kéier muss dee Schäiss, op dem Schäiss Iwwergang do déi Ketten zouman. Ah, ech weess net wéi oft ech gëschter dofir virdru war engem an d'Maul ze schloen, gell. Oh so. Domm. D'Leit si sou Aarschlächer. Oh so. Et ass mer och egal, ob lo een nolauschtert. Se wëssen genau, firwat se mech do op déi Plaz gesat hunn. Well jiddereen, dee laanscht gaangen ass, huet mech gefrot, An, mécht Spaass? Se wëssen hoergenau, datt dat do eng Kackplaz ass, op der Barrière ze, um Iwwergang ze stoen. An, ass flott, hä? Ist ja schon e bëssi assi. Ja, jidderee muss eng Kéier maachen. Ja, das ist wie am Swingerclub, ne? Ja. Ma Himmel non die Tür, kann ech lo bitte mäi Spill hei ëmänneren? Der is Ah, den bisschen ein Hexer, Otto geworden, merci aber ich fir hab den Respekt Sub. vor dem. An dat Schlëmmst si Fotografen. Ah, gesäis de, lo ass hei erëm Otto Action. Häerzlech wëllkommen bei den Ottos. Ah, dat si lo einfach, Ech hu gewonnen, ech hu keng Sau ëmbruecht. dat si lo einfach, dat si lo einfach meng, äh, meng Zuschauer sinn einfach Ottos. Er ist ein bisschen ein Otto geworden. Ja, so ungefähr. Ich bin Dat ein trifft bisschen ein ganz Otto geworden, aber ich mag den. PlayStation. Ich hab Respekt vor dem. Der will mich flachsen. Hat er die Peps genommen? Ja, ech sinn 8 Mol Keine Peps gedodet. mehr. Ech Gar sinn nix. schlecht. Erneut in dem Spiel. Wat sinn ech gespuert? So, wat wollt ech lo maachen? Wat, wat wollt ech, ech wollt iergendeppes maachen. Vläit Spill starten, oder? Dat wär eng Idee. Alko, ech sinn ënnerwee. I'm on the road. Ech eng Kéier. Ech kommen. Ech wëll dat do net nach eng Kéier Ech wëll spillen. och Dat, kee Gegrills méi. alles. Ech hunn de ganze Weekend just Gegrills giess. Gegrills a Fritten. Ech wëll dat net méi. A Speckkuch. Lo kënnt awer gläich MW3 eraus. Jo, an ech hunn elo schonn e schlecht Gefill. Hab ein schlechtes Gefühl bei der Sache. Awer wierklech. Ja. Do kënnen se mir esou vill, oh jetzt neu starten, do kënnen se mir esou vill laberen vun mir hunn MW2, also deen alen MW2 Maps erabruet. Et weist fir mech nëmmen, dass se ze domm si fir selwer erëm nei Maps ze bauen. A soulaang se Warzone net erëm, soulaang se net erëm iergendeppes aus Warzone eraushuelen. Ah, hues, hues de matkritt, has de matkritt deen neie Warzone-Modus, firwat dee geréckelt gouf? Dee war jo och verschiibt ginn. Äh, gëtt dat dee mat den Zombie? Nee. Nee, dee leschten Update, dee do koum. Nee, ech weess net. Se haten eng nei Was Map, gemaat? awer erëm méi eng kleng, ne? Awer se hunn nach e bëssen Zäit gebraucht fir se ze maachen. Se sinn net fäerdeg ginn. Se hunn sech wierklech all Méi ginn. Einfach aus der enger Map einfach eppes erausgecroppt, jo. Se hunn einfach eppes erausgecroppt an dat an se hunn dat misse verréckelen. Se hunn misse verréck mir ginn net fäerdeg hunn se gesot. Oh ey, och wann se eng nei Map gebaut hätten, wéi wann eng nei Map bauen esou esou schwiereg wier. Jo mee dat ass och net esou einfach, wann se wann se mol gutt wier. Se baue jo keng gutt Maps, se bauen nëmme Crap. Crap, crap. Crap, crap. Crap, crap. Ah, Sollen sech bësse mat Konkurrenz bësse Maps ukucke goen. Jo, bei ween dann? Et ass jo keen do. Bei wat fir eng Konkurrenz dann? Se sollen sech hir al Maps ukucken Commander a kucken, Karim! wat se sech dovunner. Ah nee, dann maachen se sech et einfach an se huelen einfach erëm al Maps Nee, eran. si designen léiwer 3 Waffeskins a recyclen se 150 mol am Season Pass. Looss mech elo déi schäiss Dingens hei skippen. Ech hu schonn uewen, ech kréien uewe, uewe lénks steet scho bei mir Shader-Optimierung an ech kréie schonn direkt Pickel um Aarsch. Weess net, hei net sou schwéier. Du hues en Startpunkt lénks, du hues e Startpunkt riets an dotëscht bëssen Gebaier mat mat. Hei ass eng nei Quack, do war ech nach net. Do ass eng Bank. Do rabbelt dat schonn hei, ech sinn nach guer net do. An amplaz iergend e Musée an Amsterdam nozebauen. En Hotel war dat. En Hotel, ja. De Musée, deen, fir dee waren se jo verklot ginn. An en ass trotzdem schlecht. Et ass trotzdem einfach eng schlecht Map. Kann ech dat do lo bitte skippen? Ech wëll dat net nach eng Kéier kucken. Eng Map mat dem, mat der Leinwand an der Mëtt, déi, ech weess net wéi déi heescht. Pier. Wéi? Pier. Pier. Ja. Nee, mat dem Open Air Kino do. Déi fand ech guer net esou schlecht. Open Air Kino? Ja, mat dem Open Air Kino do. Peter, wéi wann ech deen net getraff hätt. Gutt, dass du lo einfach nach eng Kéier Open Air Kino gesot hues. Ach so. Ech hu gefrot, dee mat dem Open Air Kino do, an du sees dee mat dem Open Air Kino do. Ja, was wird? Nee, ech wëll äre schäiss Battle Pass net. Looss mär meng Rou. Gëff mär. Nee. Ja, ech weess net, ob dat bei Black Ops war oder bei Geen se MK2, weg. Dat war bei Black Ops. Nee, ech wëll keng Belounungen. An och Nuketown. Nuketown ass och eng gutt Map. Ja, mee se brauchen net ëmmer déi gutt Saachen ze recyclen. Se kënnen och einfach mol eng Kéier. Nee. Weess de, an der Zäit sinn och mol nei Maps erauskomm, déi einfach gutt waren. Et gouf och iergendwann eng Kéier eng Ech Zäit, mengen déi mat dem net Kino. vir, Ech also mengen, déi virun Nuketown war. ech mengen déi mat déi mam Kino, ech mengen dat ass och eng recycelt. Wisou sinn ech An déi Level gouf och scho. 139 an esou engem schlechte Spill? Jo, well een extrem schnell oplevelt. Wat mécht dann Tina? Wou ass dat dann? Net do. Wou ass den Aiko? Dee schwätzt. Ech sinn do. Wisou Ech hu fannen ass ech eng- d'Schei eppes net? fonnt, wat ech kann. Ech hunn dech awer scho Knäppecher fonnt. nach klicken. Also ech si bei 18 Prozent. Hm. Ja, ech kucken Iech dann esou laang no. Kuck mol, dass du bei mir irgendwie bäitrëtts. Eng Sekonn, ech si Hei grad elo ganz voll an schéi enger sinn. Ronn hei. Ech muss hei eng Ech hu gesot, du solls waarden, ech si gläich do. Wieso ginn ech, kriss du mir hei net ugewisen? Da ginn ech esou laang an de Shop. Kuck an ech si jo, ech si jo zimmlech ufälleg fir bei Valorant mol heiansdo sou Skins kafen. Sinn ech jo ganz ufälleg. Ja, mee do ass de Shop och iwwersiichtlech. Wat ass dat Ja, do? dat hei ass einfach, dat hei ass einfach Schäiss. Mike, ech kommen. Dat ass vill ze vill am Shop an. Äh... Kuck, was das denn? Was Wieso sinn do déi Ouschterhuesen? Dat ass en Af. Nee, dat virdu waren Huesen. Ja, do ass en Orang-Utan! Wech dann den Orang-Utan? Duerf ech just eng Kéier kuerz festleeën, dass Activision gesot hues, hinne wier et wichteg fir Realismus. Ja, ech gesinn. Kënne mer dat eng Kéier kuerz festleeën, wéi wichteg hinne Realismus ass? Kanns dech nach un de Glitzerskin do erënneren? Kënne mer eng Kéier kuerz heiriwwer schwätzen? Dat gesäit mer awer aus wéi eng Mask. Mike, hues du eng eng Freundschafts-, ech hu mir mol eppes geschéckt, huet dat geklappt? Äh, net dass ech Den Hexer schreift Nicki, Nee, du Nicki bass eréischt Minaj. Level 24. Ma ja, dat ass hei, dat ass dran. Nicki, oh, ech hat gemengt, du riffs Nora no. Nee. Nicki Minaj. Wieso hunn ech hei näischt kritt? Ech hunn näischt kritt. Mee ech mengen, dat ass op PlayStation. Ah ja, do Nicki Minaj. Ja. An Ja, mee dat muss dach hei iergendwéi. Oh Gott. Nee, mir hunn dach schonn zesumme gespillt. Kanns du mir Ma ja, net iergendwéi natierlech. joinen? Hä? Ech kucke grad hei. Freundschaftsanfrage Du hues schon ugefaangen, wou de Messi dra war, bemol. Ja, mee schécks du mir déi, du schécks mir déi ganz Zäit iwwer Playstation, nee? Ja, ech menge, ja. Du muss mir hei iergendwéi mengem Squad bäitrieden. Mä hei ass näischt zu squattela. Also dat mam Nicki Minaj, dat mécht mech grad fäerdeg. Ech hunn dat lo bemol als Standbild, denn Stream luet bei mir net. Wahrscheinlech well ech downloaden. Ah, dat ass so, dat ass jo sou. Mir hunn dach schonn. Nicki Minaj erëm riseg grouss hei. Geh weg! Ech kann mech nach erënnern, wou mer an New York waren, oder war dat, wou ech a Las Vegas war? Do stoung eng Wuessfigur vum Mickey, Mickey, Nicki Minaj. Mickey, Mickey. Nicki Minaj, deem un den, un den Aarsch konnt goen. Dat war interessant. Wéi heeschs du dann? Einfach Psycho? Nee, dat ass. Nee, Energy, iergendeppes. Ah, du bass den Energy. Ja. Awer Energy hunn ech och kee fonnt. Ah, du bass de dach. Wieso bass du bei mir offline? Energy 380 in. Ja. Bass bei mir offline? Hä? Pass mal op hei. Status online. Status. Da fallo mol op. Hei geet guer näischt. Se mal starten de Buttek. Was das denn für ein Kack hier? So ein So, Kack. tëschenzäitlech sinn och bei mir d'Shader gedownload. My Anaconda. Steht Bis dass den Alko nei gestart huet, ginn ech mol enk an de Shop. Vläicht fannen ech jo nach eppes Witzeges. Ja, geh mal enk an de Shop. Hei ass nach, hei ass nach d'Lara Croft. Dat ass, Geh mal ja, shoppen. Ja, dat ass okay. Dat ass jo okay. Dat, do, do kann ech, domat kann ech liewen. Kann ech relaten. Gesäit awer och net aus. Do ass natierlech Lara och, Croft. do ass natierlech och hefteg, ne? An dat do, an dat do nervt mech, déi, déi Finisher, déi s de der net ukucke kanns. Du Ja. kanns der d'Finisher net ukucken, dat ass och esou domm. Mike, schéck mol eng Kéier eise Buttek. Mike, Ah, du bass online. Mike, schéck mir. Hip-Hop-Schmerz. Lusch. Äh, annehmen. Ah, ich muss dat gedréckt haben. Kann ich och Fortnite spillen, do bréngen se och jiddereen eran. Gubi Fortnite? Du bist nicht. Ich hat den haut eng Kéier gesinn, dat ass sou gutt. Ich heiße dich Gubi! Bist du Gabi Fortnite? Nein! So wéi bei Fortnite! Nick Beats! Das So. ist egal wat wat den do hei an an du Leit déi gi Geld dofir aus. Was mat den hier Ja. Wat kaschten déi? Ech kucke lo, ob et sou gutt wéi Fortnite gëtt. Ansinn. Mee weess de, ech sinn, ech sinn lo zum Beispill, ah ja, hei kuck, behandle alle respektvoll, fair, blablabla, bleib wachsam, fick deng Mamm. Sou. Ähm, ech sinn, ech si relativ beaflossbar ebe mat coole Waffeskins. Also bei Valorant sinn ech absolut beaflossbar. Wa Valorant mir iwwerhaapt, wat ass haut am Shop? Ähm, wa Valorant mir gäil Skins dohinner knallt, da sinn ech esou, oh geil, mm, geil, schön, schöne Waffe, schöne Waffe. Ja. An Kann dee mir net Ja, uweisen, Spaß wat noch. ech, also ech hunn 800 Packen. Awer hei ass Wat echt, schon- dofir wat kriss du schon guer domat näischt, dofir gekaaft kriss du guer näischt. Fouss an d'Gesiit kriss du Awer fir. wir- awer Ja, wirklich näischt. ja, okay. Ech fand d'Waffeskins bei äh, Valorant och scho relativ Sou deier. nei Hannergrondluuchte gesäit gäil aus. Ja, an ech hu souguer hei vir eng nei Luut. Mol op, mol mol eng Kéier, kucke mol esou, kucke mol mol eng Kéier esou. So, normalerweis och hei, so kuck do. Zack! Ah, dat ass wou d'Autoen explodéiert. Ah, do ass nach eng Kéier dat Follower-Zil, wat net Ah, kuck funktionéiert. dann un. Gesäit wierklech schéin aus. Dankeschön. Ah, meng Luute passen Firwat sech nach net stierwe mär richteg. schonn? Do Oh, ass ech eng weess Mücke nicht, op du. menger Luucht an déi mécht e riese Schied un d'Mauer. Geheit e riese Schied un d'Mauer ran, déi elo ronderëm d'Luucht do trëppelt. Wieso hunn ech keng. Wieso sinn meng Dat ass eegen. nerveg. Wieso sinn meng eegen Ausrüstung esou komesch? Ech spille mol Fennec. Ey, dat war dat Spill mat den erfondene Waffen. Ja. Kee Bock Suen dofir auszeginn, ne? Gedu Activision. Wat? Lizenz? Lizenzpreis? Ah, lo si mer hei der, op der Sicario-Map. Hutt Dir Sicario gesinn? Ja, Äh, ass dat dee mat der Bréck? Ja. Mat dem Grenziwwer? Oh Gott. Ja. Oh Gott, Okay, den eenzege Fennec Wee, ass deen zwar do schon. Sënn mécht, ass lénks a riets Ech hunn laanscht. d'lescht Kéier eng Szene aus Sicario gesinn, dat ass scho e bëssi hier, datt ech dee Film gesinn hat, an do ass et mer wéi Deen ass Schuppe gutt. vun den Ae gefall. Ech do, Call of Duty huet einfach Maps aus Sicario geklaut. Ah nee, d'Fennec muss ech, nee, dat muss mer austauschen, dat geet jo guer net. Oh gutt, geet awer. Ech hu mäi Sichtfeld iwwregens och erëm verklengert hei. Ech muss däi Stream leider ausmaachen, ech maachen awer herno erëm un. Ja, ja, ja. Well Ech lued looss dem souwisou da- net an dann lued och d'COD e bësse méi schnell erof. Ech si bei 25 Prozent. Jo, richteg virukomm am Boah, Dauer. wéi krass verzitt si dann. Da müssen wir was machen. Komm mit. Komm, mir schécken eis mol eng Dron. What the Geier? Wuh. Hast du schon drei Kills? Ech si süß um Stierwen. Ech gi guer net méi eens. Ja, ich bin krasser Jung. Nee, ist net bei Grafik. Vun der Ah, ich muss Shotgun och bei direkt Grafik. dumme. Ich muss och bei Grafik ëmänneren. Hei ass op Bildfrequenz 60. Zahl. Wieso hunn ech Bildfrequenz 60? Wëlls du mech verarschen? Hallo? Hallo soen zu Cyberpunk mat de Spigelung. Op der PS4 konnt ech jo keng Spigelungen umaachen. Dat muss 120 sinn. Wieso ass dat dann? Dat gesäit ja scho wonnerschéin aus mat deene Spigelungen dran. Och Ja, wann dat de ass wierklech Charakter schéin. sech ëmmer nach net spigelt. Mee Interface? Wo ass dann d'Sichtfeld? Ech wëll d'Sichtfeld ëmänneren. Tastatur, Maus, Interface, dat ass mäin. Schnelleinstellungen, Mausempfindlichkeit, Sichtfeld. Hei. So. Exklusiver Vollbildmodus. dat ass wéi den Ententrainer. Vollbild, Rahmen voll, exklusiv. Ech ginn eng Kéier op YouTube eppes kucken. Ech wëll muss eng Kéier wëssen, elo wou de Lars net méi dobäi ass, ob dann nach verflickte Klicks kënnt. Verfickte Klicks. Verflixte Klicks. Wat ass da lass haut mat mer? Ech hunn net vill geschlof, muss ech soen. Oh, et huet mer, et huet mer Spaass gemaach. Kënnt se hei ëm den Eck gehopst an ech hu mer einfach geduet, komm, ech paken einfach mol eng Kéier spontan d'Pumpgun aus. Mal gucken, was er dann macht. Nee, ech muss eng aner Waff huelen, dat do geet guer net. Ech muss, ech muss, ech muss. Ech mol d'Hurricane spillen, déi hunn ech dach op Gold. Meine güldene, meine güldene Hurrikan. So. Hurricane. Dovun of, dovun Ah, ofgesinn. Kacksacker. Oh, bei verflixte Klicks. Episode 1 hat de Lars nach Hoer. Wechsle das Magazin. Ja, ist mal. So lang ass dat schon hier. Verbündete Drohne im Einsatz. Mike, ech si lénks vun dir. Au, Mike, ech hannert sinn mer. hannert dir. Klicks. Amazing. Nee, hannert mir war e Géigner. Ich hab's gespürt. Oh, da mécht se mer. Dat ass so Kammer. Mee déi Map ass och einfach fir ze vergiessen, gell? Deet mer leed. Do hat ech eng Kéier e klenge Rant ähm, am Podcast, wou ech mech am Ufank, wou d'Spill erauskomm war, schonn iwwer déi Map esou ultra opgereegt hunn. A wou dann ee geschriwwen huet, ja, mee du muss d'Map e bësse verstoen, wann s de déi bis e bëssen eraus hues, da weess, dann ass se zimmlech cool. Ech do, ah komm, halt d'Maul, éierlech, Mee wat nee, gëtt dann do ze nee, verstoen? nee. Déi ass einfach Ranz, déi Map, deet mer leed. Ah, nee, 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 nee. Eng Waffe-Loadout, se sinn awer och e bëssi eisichtlech schwierig. Oh. Wechsle Magazin. Ah, ah mécht verflixte Klicks a pfiffige Ziffern op d'mannst elo mol weider. Als freie, freie Mataarbechter. Oh, dat ass jo. Mike, ech stinn hannert der. Dat has de sollten ëmbréngen. Do kënnt nach een. Mike, rechts. Ech sinn Nach een, nach een, dout. nach een, nach een. Ech sinn dout. Map ass dach cool, schreift den Hexer. Wëlls du, wëlls du mech flexen, Ala? Deng Mamm ass eng Peifra. Ganz bestëmmt. Mike, ech hunn deng Ma, äh, deng, deng Mamm gesinn. Hei, komm mär net esou, hä? Oh, eng, eng 50 op 200. Oh, dat ass awer net esou gutt. Souwisou huet deen aner 26 Kills, de Grex Sausa Ja, well, Geroll. ja, well deng domm Päif ass, well et Ja, dee kann näischt, ka guer näischt. Dat ass en Huso. en Akéis ënner der Virhaut. Kuck mol hei, erneut im Team spielen, nein danke. Kuck, also, also ah, nee, éierlech. Wat? Wat muss ech do man? Kann ech eppes man? Nein, dréck nee. Du kanns lo, du kanns lo Ech decidéieren, kann net ob nee s de drécken. zesummen an der Lobby wëlls bleiwen. Ech weess net, wéi ech dat man, Mike. Ech hunn eppes gedréckt. Ech weess net, wat ech gemeet hunn. Wann ech lo mat deenen Husos do nach an der Grupp bleiwen. Weis mir dach net erëm dee Battle Pass, geh doch weg! Ja. Ech hu keng Suen. Kuck mol, ech hunn eng rosa Waff. Wat hues de? Eng rosa Waff. Was denn domat? Ska, MP5, AK. Wow, endlech ass scho säit 2020 vun der Community gewënscht. Ja, an dann awer och nach esou bescheuert. Also et ass emol net, also et ass jo net, ach, ich find's jetzt nicht so, so doll. Ass jo emol net gutt dat Ganzt. Ech Leck am Brëll. Soll ech mol Do si d'Lockwood, gläich Wale, Kanner. Lockwood, ja super. Mol iwwer d'Wale schwätzen. Nee. Nee. Soll ech eng Lockwood probéieren? Ass déi eppes? Mécht Lockwood Spaass? Wat hutt Dir all souvill Waffe fräigeschalt? Ech si Level 139 an engem schäiss Spill, looss mir meng Rou. Ech schumme mech fir guer näischt. Ech sinn 79. Ech probéiere lo mol d'Lockwood eng Kéier. Wat spille mer? Ah, déi do geet. Déi geet. Bombasadi. Mat Abschuss bestätigt. Si. Bombastic. Bombastic Side Eye. Bombastic. Criminal Offensive Side Eye. Mike, wou bass du? Ech wëll net alleng goen. Wou bass du? Wou bass du? Wou bass du? Wou Ech bass sinn du? dee mat der Lockwood. Wou bass du? Dréin dech ëm. Ech sinn iwwer. Ah. Komm mir gi Komm kucken. mol mat. Ech kennen hei eppes. Wir sinn ëmmer do uewe lénks um Daach. Ech sot der et jo. Oh. Ah. Vu lénks duerch de Gank schéisst och een. Oha. Wisou ass dee dann? Dat ass jo frech. Dat ass jo nach méi frech. Lénks duerch de Gank. Hei. Ech wëll awer d'Lockwood e bësse probéieren. Mee déi mécht mir net genuch Damage. Déi muss nach méi Damage man. Ah, deine Mutter. Das hat er nicht gesagt. Uh. Mike, weess wien ech nach gesinn hunn? Hm. Kenns nach, du kenns nach Desiree, gell? Looss mech roden, du hues Desiree gesinn. Nö. Dach, dach. Dat wier lo witzeg. Moien. Ja, moien. Hallo, Tina, da soen ech Tina. dir doch schéine Bonjour, e schéine Bonjour vum Desiree. Mm, merci. Ah, du krus och nach e schéine Bonjour. Ma dann e schéinen zeréck. Et sot, huel, huel, huel e schéine Bonjour mat. Sot awer net u ween. Ach so. Also kritt An der elo Trap. jidderee, wou et kennt, e schéine Bonjour vu mir. E schéine Bonjour. Un iech all. So, ech muss, ech muss mol, äh, ech, ech schreiwen äh, demnächst mol nach eng béis Mail un äh, d'Bielesser Scouten. Ne? D'Bëlleser? Jo, firwat? Wat ass mat de Bielesser Scouten? Ech hat d'Bréifkëscht voller hirer Flyere leien. Voll! E ganze Stouss. Kréien déi mol geschriwwen, dass meng Bréifkëscht keng Poubelle ass, äh. Ja, do hat erëm ee kee Bock, weider Flyeren auszedeelen. Dat Stéck Schäiss do, éierlech? Also esou ginn ech net an hire Veräin, äh. Oh. Gëtt lo keng Memberskaart vun mir, nee. Nee. Well ähm, ech hat am Sushi Shop hu mer och ëmmer misse Flyeren ausdeelen. Ech hunn et awer da esou gescheit gemaach, ech hu mol eng Kéier einfach ee Stouss an iergendeng. Op enger Bushaltestell an d'Poubelle geheit. Awer net an iergendengem seng Bréifboîte. Nee, das macht man nicht. Well da krus de eng ganz Këscht Flyeren. Bass bei 40 Grad, bass de an eng ganz Këscht Flyeren ausdeele gaang. Ma hutt Dir se nach all? Wien och ëmmer mech grad do gesaved huet, villmools. Moin Tina, Tina, wéi geet et dir iwwerhaapt? Gutt. Ah, deen Huso. Gutt. Ech war gëschter zu Uewerkuer. Ja. Goufe Rouladen. Cool. Sou gesiit wéi eng Roulade. Ech stelle mer ech dat grad optesch virgestallt. Ech mengen ech muss méi oft iessen elo iwwer versichen. Sou gutt. Ech kann dat. Bass gefëllt wéi eng Roulade. Mm. Boah, momentan schonn. Ech hat ech hat zwee Burger haut. Mike, pass op, do sinn der eng jett. Mike, eng jett. Mm. Mike, Oh, ech ech ginn sot grad der. net zurück. Ja, mee ech Ja, ech hu bei Modern Family geléiert, dat een se muss Weiß. äh, ignoréieren. Jetzt net nach e bësse waarden. Dat ass jo awer elo nach roueg. Ech géif eréischt eragoen, wann et kräischt. Okay. Da kannst du jo herno maachen. Wéi? Da kannst du jo herno maachen. Dat, bei mär gëtt et keen herno. Oh putain, Mann. Ech treffen näischt mat Firwat där kënnen Waff. Hecke brennen? Weess du wat de Virdeel ass un anere Leit hire Kanner? Du kanns se ofginn owes. Ja, se ginn he se ginn owes heem. An 't ass net deng Schold wa se verschassen. Ech war geduet op de Buedem falen. Na dat och. Oh, lass dräimol geschitt. An eng franséisch Bulldog ass eng Kéier dran. Oh, fick seng Mamm. War dach Ja. locker en Header. Wëlls du mech verarschen? Oh Gott, wéi schlecht. Gott, wéi schlecht. So. Revenge. Mike steet an der Trap, schéiss net. Ass Tina nach do? Nee. Ma Tina ass ewech. An natierlech kënnt déi Huso vun hannen. Der Feind gewinnt an Boden. Drängt ihn zurück. Huso. Ech si sou schlecht mat där Waff. Oh, Jesus. Oh, finally. Wie markéiert een hei? Mat der, ähm, mat, mam Mausrad. Merci. Kinnt dat dann op der Playstation sinn? Mam Mausrad. Ab den Dingen. Äh, R, R3 an R oder L3. Oh ja, äh, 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 guck mal, wie ich getroffen hun. Äh. Bestimmt, wat mécht den, äh, den Robin dann? Den Här, äh, De Robin. Den, de Weber ass den hier. Na, der spielt Terraria. Oh, wie veraimt. Mam Tim a mam Katze. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, wie den heescht. Katze. Mike, lenks. Au. An dann nach een. The Shadow, irgendetwas. Sind déi zwee, zwee Discord-Channelen? Hm. Ja, wie kann dee kann, ne? Näischt méi. Ja, mee op dem enge leeft och iergendwéi säit engem, säit zwee Joer laang näischt méi. Ma. Gebe dir Deckung. Ah, se steet an der Trap. Zwee Joer. Homo. Du wielst zuerst. Muss eng aner DMR, DMR hei huelen, well Lockwood ass lo das fand ich lo net so dee Burner. Ech spille just mat DMR. Wat fir eng spills du dann? Äh. Also mir net Lockwood. Nee EBR, nee EB, EBR 4. EBR 14. Awer am Rosa, dat mécht vill aus. Aua! Deen huet mir wéi gedoen. Ja, rosa. Ech hunn e getraff, Mike. Merci. Leit mat rosa Waffe schéisse besser, weess een. Putain! Macht doch alles keinen Sinn. Okay. So, ech üben nach bëssen meng Ënnerschrëft. Üben? Ech üben. Oh wow, aus der Hëft, Mann. Maan ech ganz oft wann mer langweileg ass, bëssen Ënnerschrëft üben. Oh wow. Kann jo sinn dat ech eng Kéier muss Autogramm ënnerschreiwen. Ah deng Mamm ass eng Fäi Persoun. Putain, wieso? Also, also, KZ nee. ass ni. Wéi? KZ ass ass ni. Ech géif mech genau esou nennen. Huet nei Dier zougemeet. Hm. It's on Bier. Und hier und der Tag gehört dir. Ganz Dag Pizza a Béier. Ah, Huso. No. Dat ass witzeg. Ech hat wou ganz Oh, wow. Säi Mann, also säi Mann stoung niewendrun. Oh nee. Ah ja, moin, ech sinn de Bob. So ech, an ech so siehst du. Pray fir dech. Mir kennen eis schon. An dunn ech weider mat mir geschwat. Hallo. Oh nee. Ech si sou en Aarsch. Ech hu guer net mat him geschwat. Ech hunn och guer net anstänneg Moi gesot. Du muss dech doch voll virkomm sinn wéi Vollidiot do ze stoen. Nee, wäert ech einfach geduet, du wärst dat da fir Penner. Oder sou, jo. Ja. Oh Mann. Die Leit. Ech hätt awer besser fonnt, wann s einfach gesot häss, dat ass jo schéi fir dech. Ech hunn iwwregens de Bob dat huet kee gefrot. Ah, mee du bass einfach, du bass einfach e Sympathiebolzen. Do kann een, do kann een näischt dogéint maachen. Bob ass ze komplizéiert. Kann ech dech Alfredo nennen? Oder eng Silb, wéi verhält sech dann eng Silb als Numm? Kee Mënsch. Oh, scho guer net esou gutt. Nein, danke. 3 Buschtawen. Ech weess nach ëmmer net, ech weess nach ëmmer net, wéi dat geet. Du bist der Host. Spieler Du melden. stimmst für die Party ab. Ech hoffen e Mëttwoch, e Mëttwoch sinn ech e bësse méi sympathesch. Du bist der Horst. Der Horst. Wow. Ech sinn direkt erëm, ech, ech gi mä Drauwejus sichen. Okay. Also e Glas Wäin. Ech hätt zwar tatsächlech elo näischt géint en äiskaalt Glas Drauwejus, gell? Oh, lecker. Ja, dat ass déi, déi hee spillt. Kuck mal, dann kuck mal. Hei ass näischt fräigeschalt. So, wat spillt Dir iwwerhaapt? Oh, du hast e Video vum Zelda. IHOP. Oh, wéi een? Duh. Jo, dee leschten. Duh. Ween ass dee leschten? Äh, fannt selwer raus. Flott, merci. MW2. Äh. Tina, du muss och e bëssen up to date bleiwen, gell? Bin ech dat iwwerhaapt? Ja. Äh, ja. Looss der däin Drauwejus gutt schmaachen. Mir haten e Sonndeg, nodeems där hei waart, ne, d'Fraen hate, déi war jo e bëssen hei an duerch an d'Feuerwaasser gefall. Uff. An, Ech weess net, wat s de mengs. Uff. Ja, An d'Liz, Alkoholiker. an, an d'Liz hat iergendwéi schonn, schonn donneschdes oder freides mat sengem Koseng ausgemeet, dass hien eis Lunch, also sou Lunchpaket bäi laanscht bréngt, gell? An op eemol hee schreift mir, jo ech kommen net un deng Cousine, wou wunnt där iwwerhaapt? Ech hunn äert Iessen. Oh, dat war sou gutt. War Hey, awer has mega du lecker, ze vill wa mer gedronk? gebrot hunn. Hey? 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 Hm? Wa wat wat schwätzt deen hei? Hat Eiko, has du ze vill gedronk? Nee, mee meng Fra. Ach sou. Mir hate genuch gedronk, soe mer et mol sou. Genuch, awer net ze vill. Oh, Fransous hei, ta Goschla. Mike, eng aner Fro, ech hunn, also wou, op wéi engem Déng spillt een? Spillt dat bei Battle.net? Jo. Battle.net. Jo, dat hunn ech net. Dach. Ech hunn hei just Call of Duty. Jo, dat ass dat. Jo, dat heescht lo sou, jo, jo. Call of Duty heescht elo mëttlerweil Ja, just ja. nach Call of Duty, fir et méi einfach ze maachen. Ach sou. Ah, den Dass och déi David, Domm et kënnen hei den am Kanner. David huet eng Hand geschéckt, déi wénkt. Hallo. Dat ass bei mir Moien net David. installéiert. Moien David. Net installéiert? Oder net aktualiséiert. Jo, dann aktualiséier dach. Dat Ja, ech sinn um Gaang. Wat Ja, mengs ma elo du e bësse denn? méi schnell, bitte. Ass dat de sexy laang Hoers David? Mhm. Mm, sexy laang Hoers David. Ech, ech hunn Ah, iergendwann deng Angscht, Mamm. ech hunn Angscht, dat iergendwann gesäit een en. Oh, ass een deen deen deegelasse Black Dann huet Cell en einfach Pass kuerz kaf. Hoer. Hm, ja, okay, okay. Oh, den Huso! Oh, Iwwerhaapt, wéi huet der d'Formel 1 fonnt dëse Weekend? Ech hu geschlof. Ech Ech och. hat en décke Kapp. War Formel. Ja, ech och. War Ech War e hunn, bësse verkuedert. Nëmmen e bëssen. ja ech hat de Start verpasst. Formel Ech sinn 1? awer net sou Jo. ukomm, wéi ech wollt opstoen. Ja, also um 7 Auer moies, ne? Hey, ech gi geschwënn erëm op meng, op meng AK oder sou. Dat hier macht mech alles sauer. Hei schéisst ee mat senger wéi RPG. Sou eng, ah meng Mamm schummt sech fir mech. Also alles hannert der éischter Plaz war relativ spannend. Kënne mir eng Kéier kuerz driwwer diskutéieren, wéi beschoss dat heite grad ass? Also ech lung am Bett mueres an ech war mengen ech 4 vir 7 war ech enker ewech well dat klengt gejaut huet an du huet drun geschlof sinn ech erëm an d'Bett gaangen hunn ech geduet komm da kann ech och elo de Start kucken. Ech man just Ja. enker kuerz d'Aen zou. Ech hu Jo. vu 7, ech hu vu 7 bis Well hatt iergendwéi esou schlecht gedreemt huet an net méi ukomm ass. An ech kann der soen, a sengem Ikea-Sessel. Oh, Fransous! Dat weess ech och An du mëttlerweil. sinn ech awer, du sinn ech awer Gott sei Dank nach eng Kéier ukomm mat Pennen. An du huet hatt einfach bis 10 gepackt an ech war esou frou. Ech merci, merci. Einfach bis 10. Herrlech. Ech ka mol net méi bis 10 schlofen. Ech och net. Kee Mënsch kann dat. Wéi? Komm, déng! Oh, domme Blöden, dat do deet der sou gutt op der. Ja, bei Ei, engem du gewëssen kanns, du Alter kann geet den dat och net Owend. méi bis 10 Was ass schlofen. dat heite fir eng bescheuert Do huet Trap? een, do huet ee fir mei seng Prüfung verkackt. Boah, ech mengen ech spillen net méi mat, he. Ech si réischt bei 15 Prozent, ech hunn nach 73 Gigabyte viru mär. Ech si bei Dat geet. 45 Prozent, bei mir geet et vläit nach. Ah sou, du spills och net mat? Weess de wéinst ass den Update derwäert? Weess de Mike, dowéinst hunn ech gefrot bei en Update, well ech du geduet hunn, du giffs vläit scho kucke bei mir. Weess, du giffs vläit schonn, du sëtz ganz Dag um Büro, ech geduet, du giffs vläit mäi Computer uman an enke kucken, ob ech en Update brauch. Willst du mech Hat ech geduet. verarschen? Firwat? Dat heescht, du hues mech dat jo gefrot an du hunn ech jo gesot, dat ka gutt sinn. Dann häss du jo kéinten de Computer uman an einfach enke kucken. Richteg. Nee, ech hat dat gemaach. So, ah, lo geet et awer. Shit. Kanns du net einfach eng Kéier eropkommen, de Knäppchen um Computer drécken a Battle.net opman? Nee. Ja, et ass ok. Ech hat och keng Zäit, ech hu Podcast misse man. Sou. Pizza und Bier. Podcast, Podcast. Oh, dat is so scheisse, Junge. Welches Mensch? Oh, weil er vergesst, weil er ver Si gestormt ginn. Bin ech war e bëssen traureg, dass du net mam Papp matkomm bass. Ja, mee mat der Kutsch, dat ass net, dat ass guer net, also dat ass wierklech net praktesch, gell? Ah, mir hunn eis och vill gequält, ech kann dat soen. Alleng schonn dee Bus fir dohinner. Ech weess net, Ah, wou dat dee gaangen ass, wierklech? mee ech soen awer. Ja. Mee et war relativ spontan. Um Ufank, ech sot, ech sot nach, wou mir heem komm sinn am Fliger, sot ech zum Miss, oh, et ass Steampunk, wëlls du goen? Ech weess, an dann spontan. A mir haten Hond en plus derbäi, mir haten alles derbäi. Ech hunn ewéi sou eng Assi-Famill. Da war Nee, Viro mein Papp nach sot dobäi, schon. dat mécht et nach vollstänneg. Ciao. Koum dat do da lo hier? Ah, da Ach, kënnt se schön. mech vun Nee, hanne dat, kënnt, dat ass wichsen. net méi gutt, dat ass net méi witzeg, wann et och dobäi ass. Wéis? Dann Chris hat ech huet- mer och elo verdingt, äh, verdingt eng, eng verdingt. Eng verdingt, eng verdingt. Eng verdingte verdingt. Eng, äh, dann hat ech och verdingt eng erwëscht. So. Ech hunn eis iwwregens, Tom, Tom, ech hunn eis iwwregens en Newsletter gemaach fir Ticket vum Zandvoort äh, Ticketen online ginn. Du soos? Ah. Na, weess Bescheed. Zandvoort. Ech géif och dann awer och gären eng Kéier bis op de Strand goen, wann schonn do ass. Mhm. Dat gëtt schéin. Bass bestëmmt deen eenzegen. Du kanns jo e bësse méi wäit fueren. Du muss jo net direkt zu Zandvoort op de Strand goen. An et ass och net gar all ze wäit vun Amsterdam ewech. Nee, dat ass bei Haarlem, ass relativ an der Mëtt. Da kënne mir jo an de Puff goen. Well du kriss zu Zandvoort kriss de en Zuch fir eriwwer an Amsterdam. Tschö. Shit. Ah nee ey. Ech hu scho rëm net getraff. Deng Mamm schummt sech fir dech. Marco, kannst du bitte besser treffen? Ja. Nina, kanns du latäinamerikanesch kachen? Ass dat lo mexikanesch? Ënner anerem. Mexikanesch ass och Latäinamerika, mee och esou Saachen wéi wou dir elo waart do. Nee, kann ech Nee, dat net. ass Karib. Ja. Ech nach ni probéiert. Wisou? Ech wëll de Mëttwoch. Ech hunn eng Moss invitéiert an ech hu gesot, ech kéint latäinamerikanesch. Nee, et huet eppes mat enger Moss ze dinn, awer ech wëll beandrocken. Ech wëll, ech wëll soen, dat ech och ka latäinamerikanesch kachen. Mee da sief dach einfach vun Ufank un éierlech a so, du kanns et net, mee mär kënnen dat awer zesumme probéieren. Echt so? Ah. Dass ech et, äh, Dat ass ze ja, hunn spéit. ech och gesot. Hunn ech och, hunn, hunn ech och gesot. Ech sot, äh, Verstees de, dat ass eng Date-Idee. Domadder kritt een d'Dammen nämlech. Komm op. Ja. Ech weess et nach net, ech kenne mech och bësse mat Dammen aus, ne? Ah, ech weess et zwar net, hä? Also ee mat sou engem Poul ka bal net schif goen. Oh Michael. Oh Michael. Näischt Oh gesot. Michael, E no. Poul, e Poul ass och, kann och einfach e Dat stëmmt. Oder Hien huet en décke Poul am Goart stoen. Hien huet e Oder- Poul am Goart stoen, weess fir dass de Bam net ëmfält. Ja, du mech och. Oder seng Pole Dance Staang, dat ass och e Poul. Ja, Oder geet mam Poul een drénken. De Poul. De Poul. Dat ass wann s de Poul guer net Poul an de ausschwätze kanns. Roger. Dat ass de Poul! De Rosch deen alen hu mer. Ah jo, vun zwou Säiten, ah ja. Déi ginn ech eben e bëssi op H&M shoppen. Soss keng Oh, ech weess Gehei elo du an zu, d'Waff. gehei du zu lénks a riets raus. Ja, net fir mech. Ech ginn net fir mech shoppen. Wat hunn ech denn hei fir eng Waff? Eng wäiss AK. Oh, ass och schéin. Ja, ech hu gläich Gebuertsdag. Weess du, wat s du fir, vu mir fir de Gebuertsdag kriss? Eng déck op de Bak. Jo. Eng déck an d'Schnëss. Dat ass och nëmme fair, Tina. Schéin eng, schéin e Putsch ronderëm d'Fauscht gemaach an da patsch. Ech wëll nëmme Suen. Wieso kréien ech déi ganzen Zäit hei op menger, menger Stream-Iwwersiicht stoen Willkommen im Chat? An enger Tour. Wéi wann se mär all Kiers géing den, den Chat nei lueden. Nee, weess de wat, Chris, Tom, du kriss däin Ticket e bësse bezuelt fir Zandvoort, mengs net? Ah Gott! Eng Idee, ne? Ah Jesus! Oh Maria! Ech weess net, ob deen Er da ist der hëlleft. Größte. Ech weess net, ob deen da hëlleft. Also wann s de nëmmen brauchs fir COD ze spillen. Ja. Oh jo, wéi wann dee mech nach getraff hätt, dat ass dach egal. Direkt erëm do. Direkt. Ech freeë mech, dass och dat geflitt. Ja, ech sinn direkt do. Komm gutt heem. Mike, du bass den Host. Du hues den Host. Du bass den Host. Bei mir ass awer blockéiert fir dat unzewielen. Ich weiß nicht. Ja, weiß nicht. Ich weiß nicht. Wow, ein Token verdient. Super. Battle Pass kaufen. Herausforderung abgeschlossen. Level 80. Oh. Oh, si Level 140. Oh, P890 Level up. Oh, Jesus. Gëlle Waff, gëlle, ne, das, ne. Eng Lachmann. Nach eng gëllen. Ist dat eng MP? Fennec, Kastov. M13B. Ich glaub, die ist gut. Oh nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Nee. Was ist? Ich spiele net nach eng Kéier déi nämmlecht Map. Ja, das spielen wir nicht normal. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Jetzt ginn ech de Paul ruffen. Ass dat net normal fir eng Bank? Nee. Fir eng Bank ass dat net normal. Ech kréien déi ganz Zäit Willkommen im Chat, dat nervt. Willkommen im Chat. Oh nee. Oh. Ass dat déi am Däischteren? Jo. Die ist nicht so gut. Dat gëtt scho, Mike. Nee. Nee, ech wëll net. Dach. Nee. Streng dech mol e bëssen un. Hei. Komm mir net esou, hè. Ech hunn och mol bei 50 Prozent ukomm. Wat huet de Kéiser fir eng Dinosaurier Leit? Fir deen ass jo awer elo scho gefillt eng Stonn derbäi. Ech weess et net. Das Comeback vun der Holzleitung. 20. Ah, komm mir man eng Map, wou een einfach kee gesäit. Dat ass dach geil. Dat ass eng gutt Idee. Ja. Ech hunn eng mega Idee. Team Deathmatch. Okay Leute, es geht los. Granate ist raus! Komm, looss eis se riseg grouss maachen. Da sinn och nëmme kee begéint. Was war am Damp? Am Damp? Hm? Na, einfach kein do. Kacke Ich hab sie. Du bist sicher. Ein dick Vertrauer. Fährt jo lo bal hei eng Killstreak kréien, so. Huh? Eiko, ech hunn der nogekuckt, wéi s de do zur Fënster erageklomme bass. Pass nëmmen op dech op, hä? Pass nëmmen, pass nëm, jo, dat war mat, mat Elan. Elan. Drohne wartet auf Befehle. Aufklärung an meiner Position. Wéi kréie mer deen domme Brëll ausgedoen? Guer net. Ja, mee da gesäis de näischt. Dach, du kriss en iergendwéi ausgedoen, awer. Ech sinn e Recher. Da ass een um Daach. Oh Gott, ech si sou schlecht. Ze einfach net getraff. Totenstille. Ass jo nëmmen e Perk. Shit, da kritt se mech seng Mamm. Wir haben die Führung verloren. Ah ja. Das ist auch nach langweilig, wieso selbst. Oh putain. Das ist net wouer. Ech nach keng Sau getraff. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Super. Putain. Nach mir der Goldregen. Die Sündflut. Nee, Goldregen. Wann ech so Goldregen ass et Goldregen. Wap, zack, wap, zack, wap. Ah ja, Reload Canceling geht jo net. Wëlls du mech verarschen, du Stéck Schäiss? Promocode deng Mamm. So. Spam. Spielverderber. Pam. Shut me down, Pam. Oh ja. Hure. Mike, So. was machst du da? Mike, pass op, was du machst. Spannen hien esou en Dreckspenner dee mer hei wëll Views verkafen. Stéck Schäiss wat se ass. Verdroen ech jo guer net. Stiech der deng Views dohinner wou d'Sonn net schéngt. An d'Nues. Ech weess wou d'Sau sëtzt, mee ech weess net wéi ech dohinner kommen. Ass jo dat ekelhaftest op der Welt, wann d'Leit sech esou Views kafen, gell? Dat ass wierklech esou ekelhaft. An sech dann op hir Views sech een erofhuelen. D'Halschent dovunner Bots. Et war eng Kéier een hei am, äh, am Chat, deen huet och, deen huet och selwer gestreamt, gell. Se hat, äh, se hat da richteg vill Views. Sou, äh, 300, 400 Views oder sou dorëmmer, ne? An et huet keen an den Chat geschriwwen. Keng Sau an den Chat geschriwwen, gell. Ech, dat huet nëmme Bots. Dat, dat, dat streamt nëmme fir Pass op, Bots. se sinn da riets. An da hat se sech nach gebretzt, dass se gläich, dass se gläich mat Partner, dass se gläich Partner bei Twitch gëtt. An hunn ech just nach geduet, da meng halt, gell, well wann Twitch, wann s du Partner wëlls ginn, gell, dat ass eng Demande, déi s du stells. Du muss, du hues eng bestëmmte Konditioun, du muss esou vill Views hunn, esou vill Follower. An da kanns du eng Demande maache fir Partner ze ginn. A wann Twitch dat kuckt, fir dass du Partner gëss, jo déi fannen eraus, dass du Bots hues an da gëss du rite gebannt, gell. A schéi war et esou, gell. Okay. Ja, da wier et einfach, ja. Ja, das ist schon ein bisschen unangenehm, ne? Wann du da geschrieben hues, so, ja Mann, Alan, mat Bots gëss du net Partner, gell? Well, dat, ech hu keng Bots, dat sinn alles Views. Ech, bei dir schreift keen an den Chat. Huet se gesot, ja, mee et ginn och Leit, déi, déi sinn einfach, dat nennen, dat nennt een da Lurker. Dat si Leit, déi äh, einfach am, am, äh, am äh, Chat, am Stream hänken, awer net schreiwen, ne? Där Leit ginn et der ëmmer, gell? Ech awer net bei 400 Views, dass kee schreift. Dat gëtt et net. Ass ja krass wat Leit weess wat Leit géifen op sech huelen, also wat Leit esou fir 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 Tricken hunn fir. Jo mee dat kascht gell, du bezills deng Views. Du bezills dofir fake Views ze hunn. An dann weess de firwat? Et bréngt der näischt. Wou ass den Mike? Ja. Ah, fir ech ze bretzen. Jo, et geet nëmmen dorëms. Kuck wéi vill Views ech hunn. Eppes aneschters geet et net. So, do sinn ech. Ech hunn dem Maiko grad erzielt vun deem, deen deemools Twitch-Partner wollt gi mat senge Fake Views. Oh, ech weess net méi wéi dee geheescht Ech weess och net méi wéi. Venom? Nee, Venom huet e geheescht. Mee zwar war jo gebannt ginn vun Twitch. Oh, wat wat krut dee mech? Déi domm Sau, déi domm. Ech denken zwar net, dass en op éiweg. Ah, ech mengen zwar net, misst wahrscheinlech erëm erëm aktiv sinn. Kooperativ bei der Kooperativ bei der Monni ass sou aktiv. Facebook ass jo wierklech boah, dat ass ustrengend. Facebook ass just nach fir Aler. Ja, wierklech. Ech sou gär op Facebook, hunn ech gesot. Wierklech? Jo. Oh nee, Facebook mécht mech mëttlerweil sou krank. Sou ekelhaft déi Plattform. Mee béides, alles, och Insta, dee ganze Krëppeng. Ech fannen, dass wierklech just nach, just nach fir kënnen ze schäissen. Mech, dee ganze Social Media mécht mech nëmme krank. Ausser TikTok, dat mécht mech glécklech. Nee, dat ass och, dat ass och dégueulasse. Nee, dat ass och just beim Kacken. Oh, mat wat knätscht se mech do ewech, déi TikTok ass och sou eng sou eng domm Plattform gell. Mécht der sou süchteg maachen, dat ass ekelhaft. Ja, dat ass richteg. Firwat ass déi Quad sou grouss? Déi kéint dach einfach Grujeleg. sinn. Naja. Spaß BG. Eens ee Kill ginn. Et war säin War. Do ass. An bréicht ech bréicht ech Facebook net wéinst dem Chat, wéinst dem Messenger, dann hätt ech guer kee Facebook Oh, dat méi, do ganz war éierlech. sou domm. Jo, mee da maa méi, da maa méi WhatsApp. Ech Ja, ech schreiwen kann och méi WhatsApp maachen, dat stimmt och. Ech schreiwe quasi méi iwwer WhatsApp wéi iwwer de Messenger. Ech hu mëttlerweil och méi. Op menger Sherry Puss. Jo, momentan schreiwen ech och méi op Instagram wéi op Facebook. Mee dee Messenger op Instagram, deen ass jo esou egal wat. Ah, du hues jo och net de Fokus um Messenger, dat ass jo och net dofir geduet. Nee, nee, nee. Facebook Messenger ass halt gutt. Ja. So, also op der Aarbecht sinn der vill. Oh Gott, da läit se um Buedem wéi esou Stéck Schäiss. An alles, an déi 3 Saachen, déi mer grad genannt Ah, ech hu Paketverlust, cool. Dat ass och esou eng krass Kränkt bei COD, gell? Du hues esou vill Paketverlust. Oh, shit. Paketverlust, Paketverlust. Wat ass Paket? Mira, salut! Paketverlust, dat ass, ähm, wéi soll ech der dat erklären? Du hues zum Beispill, soe mer an enger Sekonn ginn 20 Informatiounsdaten. Iwwer den Internet also eriwwer geschéckt, ne, wou s du dech befënns, wat s du grad mëss. A Paketverlust ass, dass dann einfach verschidden Infos Informatiounen net ukommen. Okay. Und dat ass eng mega krass Kränkt bei COD. So schlecht. Jo, gutt, ne? Dir sidd fäerdeg oder wéi mat der Ronn? Ja, mir gi lo heem. Bass du fäerdeg? Ech sinn och eréischt bei 66 Prozent. Bei mir geet et grad Ech si net bei virun. 93. Na, mä da waarden mer dach. Ech mengen, ech spillen haut net Lyra, mat. schéin, dass de de Wee op mäin, op mäi Stream och, also eng Kéier fonnt hues. Ah, dat kléngt, dat huet elo sou negativ geklongen, et sollt net sou negativ kléngen. Och mol eng Kéier fonnt hues. Tina, ech hunn och gëschter de Sven begéint. Jo, huet mer Moie Ja. gesot. Natierlech huet e mer Moie gesot. Da hei net iergend e schéinen Emote, deen ech da hei kann. Ech hu relativ vill negativ Emotes, awer ech hei. Aiko, kenns du meng Emotes schonn? Ech mengen déi lescht Kéier wars du, hues de nach net héieren. Kuck mol deen hei. Wéi du héiers näischt? Du héiers näischt? Wéi, ma dach. Du muss dat dach hei iwwer den Discord-Chat héieren. Nee, ech héieren dat net. Ass kee Witz, ech héieren et wierklech net. Ech héieren et. Ey, ich mach da keine Lüge draus. Geet dat vläit net iwwer den Handy? Dat ass jo, dat ass jo traureg. Na gutt, dann eben net. Dein Traurigkeit. Dann eben nicht du. Traurigkeit. An da musst du nach, äh, da musst du nach Dings. Shader. Ja. Oh nein. Oh, ich hab schon Flemm. Wieso, wieso si schon am Bett gaang? Sie fängt zu fëmmen. Warte mir op Tina. Mech och, awer der muss awer net op mech waarden. Dat dauert nach e bëssen. Tisch, mir warten op Tina. Dat ass gutt, dann Ja, soss géi du mol eng fëmmen. Ech mol eng fëmmen. So, Eiko, géi du vläit mol eng fëmmen. Ah nee, wieso hunn ech dat do dann erëm alles op Autostart? Wëlls du mech verarschen? Willst du mich flachsen? Da müssen wir was machen. Autostart. Komm, ech ginn eng Kéier Ebay kucken, wat et do esou gëtt fir mech. Was da wierklech heiansdo esou random. Ah, ech hu rëm e random, e random Fact. Oh nee. Gëtt jo op Däitsch an op, op Lëtzebuergesch gëtt dat jo och. Et sinn jo, maache mer keng Fise-Matenten, ne? Mhm. Scho laache Dat kënnt wësse vu wou dat kënnt. Nee. Du sees eis Kënnt aus bestimmt dem elo. Krich äh, aus dem Napole Napolitanesche Krich, wou d'Fransousen, franséisch Zaldoten äh, Däitschland besat haten oder Deeler vun Däitschland besat haten. Dann hunn déi franséisch Zaldoten hu déi däitsch Meedecher ugebaggert. An déi hunn da gesot, Viens dans ma tente. Oder visite ma tente, sou war et, visite ma tente. An äh, wann déi däitsch Elteren, déi hunn dat jo matkritt an déi wollten awer net, dat de Ruff, äh, de Ruff vun hirer Famill verhunzt gëtt. Well déi awer keen Franséisch konnten, hunn déi dat sou gelies, wéi et do stoung. Da gouf halt, gouf halt aus engem Visite ma tante gouf een Fise ma tante. An du soten se zu hire Meedecher, Mach mir bloß keine fiese Matente. Das ist schon e bësse witzeg. Ja. Schon e bësse. Bëssen ass et, ja. Süß. Ja. Also, Strëmp hei, net dat. Dat, oh. Also. Gmail.com Dat hunn ech rausfonnt, wou ech Modern Family gekuckt hunn. Dat huet iergendeen och fies Matente gesot. Op Däitsch. Du wollt ech awer wëssen, wou dat fies Matente hierkënnt. Komm ech froen den Eiko mol. Eiko, weess du vu wou Fisimatente hierkënnt? Dat Wuert Fisimatente. Nee? Okay. Ass et aus dem Schëffsbau? Oh ja, schéin, maach e Rätsel draus. Das, das net aus dem Schëffsbau. Ass et aus der Napolito äh, napolitanescher Zäit? Ja, du weess et jo schonn. Ma. Esou. Ja, Et wier e Ja gewiescht. Das aus dem, aus dem Krich mam Napoleon, ja. Däitsch-franséische Krich, genau. Ech hu just eng Fro, Maa mir eppes fir Halloween? Dat ass nämlech grad e mega super süße Body mat Kürbissen drop an wa mer eppes fir Halloween man, op bestallt. This is Halloween, this is Halloween. Eiko, ech hunn dech nach eng Kéier geinvited, well ech hunn ech hunn eng Kéier missen nei starten. In, in Party, in Party einladen. Ah, da is, da is se ja. Ja, gesäis de dach. Historische Wir haben auf deinen Bericht reagiert. Oh, lo ass dat scho. Hei, seng 25 Minutte sinn ëm, lo ass et scho am waakreg. Cool. So. Den Typs gouf gebannt, gesäis de mol. Das Stück Scheiße. Ech hat bei Valorant mol puer gär puer puer so Meldungen, déi ech kréien. Hallo. Entschuldigen Sie, Herr Wachmeister, ich eine Meldung machen. Ja, Wie sehen Sie denn aus? Den, äh, den, de Robin ass dorënner ganz schlëmm. Hie mellt ëmmer jiddereen. Schreift awer selwer äh, Wierder an den Chat, déi en net soll. A gëtt dann, a gëtt da gespaart. Ech hunn ee bei mär schaffen, dee gouf fir säin mega FIFA-Turnéier, dee gouf Ja. gespaart en huet sech do iergendwéi musse mat umellen an sech direkt ee an de gouf Oh nee, ganz war bestëmmt wéinst sengem ja, eng Usernumm. Woch seng Sch- Wat, Nee, wat hat e gemaach? Ech hat elo net héieren. Ech hat vernannt en huet den Ah sou, okay. awer am Chat esou, weess de, nique ta mère déi ganzen Zäit esou domm. Ah gutt, Oh dat nee. äh, Ja. ja, dat geet schif, ne? Selwer schold. Hi Mike. Ah, Fra virun allem Fransouse sinn awer ëmmer ganz staark am Leit vernennen. Nennen. Dat ass awer am Hallefschlof, kuckt seng Heiko, Hänn. hues du, hues du eng Karbidsluucht doheem? Ja. Ech hätt gär eng. Hei. Mee da gi da, ma, déi kriss de awer, also Ja, déi kriss du du. Ech gees eng si Kéier grad op wann eBay dofir. Ech kucke grad hei eBay Ja, Kleinanzeigen, nee, kriss mee de. du kanns jo hei bei net zu Rëmeleng do sou Krëppings äh, Flohmaart. So, kann een déi Intro hei net iwwersprangen? Nee. Nope. Währenddem ginn awer scho Dat Shader ass mega gedownload. wichteg, okay. Fir 40 Euro, dat Hei. geet. Ah, déi hues de hei e Rass fir dass de do lang. Ja, hatt Och wëll eng seng Hänn Also meng kucken. hat ech. Ech hat meng kaf deemools. Nee, et kuckt Do seng hunn ech se Hänn. Huet virdru geton. Et kuckt, ofgemeet. kuck dach, et kuckt seng Hänn. Äh, do hunn ech se nei galvaniséiert. Ech hu Blut ausgemaach, An do hunn ech se schwaarz lackéiert. Hunn ech, well d'Düse kriss de nach ëmmer ze kafen. Hunn ech eng nei Düs dra gemeet, en neien. Ja, kriss gëtt fatzeg Karbid och hell. nach sou ze kafen? Ja, als ähm, net als Karbid, mee als Maulwurfschreck. Oh. Dat heescht, da, dee kanns du Ja, och muss als ënnen, Maulwurf. ënnen dran, ënnen dra Ja, ja, kippen ja, ja, an, dat, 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 dat ass u sech Karbid, mee dat ass Bionat kriss oder du wéi se et dat awer. dann nennen. Hei hunn ech es awer op eBay fonnt fir 17,50 Euro, e Ah, ganzen du, Eemer du voll fënns et och Karbid. esou, ja, wat ass et? Ganzen Eemer, ja. Ee Mee et sténkt Kilo. wéi eng Sau an däerf net fiicht ginn. An däerf net fiicht ginn, Äh, ja, soss nee, ass soss bilt sech direkt Gas. Nee, mee wann e sou liicht, sou an engem liicht fiichte Raum steet, dann, an en zitt Waasser, da gëtt dëser Gas ganz lues of an da kanns de en herno guer net méi gebrauchen. Ech hat Ah, mäin ëmmer okay. an enger Munitioun, weess de, déi Wasser, wasserdicht. Ja, ja, ja. Okay, ech sinn Du do. kriss en, du kriss en an all Körnung kriss den hei. Ech bin da. Mhm. Wat méi graff, wat besser. Okay. Si bei allem. Schläifpabeier. Ass dat einfach ee Steen, wou ee Scheiße. sou ofgebaut huet, oder wat? Sieht e bëssen aus Nee, wéi dat ass Steen. eng chemesch Reaktioun. Dat ass och Steen, mee dat ass eng chemesch Reaktioun. Ja, ech weess, ech weess, ech weess, wéi Spiller. steet do. Et Si jo bei steet dran, ja, gell? Acetylen, Ja. Acetylengas. Äh. Mm, ja, ja. Schon bëssen onangenehm. Waasser dra geschott an d'Waasser ass dann Genau. op de Karbid gedrëpst. An dann ass Gas entstanen, also sech wéi eng Shisha. Jo, ass Gas entstanen an Gas hues du uewen ugefaang. Ech mengen ech huelen awer och eng Kéier. Méi Waasser dra geschott hues. Ech mengen ech huelen awer och eng Kéier ouni dat een et matkritt eng eng vun de vun de Pëtrolsluuchte bei eis mat. Ass jo gutt dass du dat am Stream sees. Also ech sinn do, gell? Ech net. Wéi du net? Sinn deng Dings da schonn gedingst? Jo. Deng Dings si gedingst? Meng Dings si gedingst. Oh Respekt, dem Tina seng Dings si gedingst. Da kënne mer jo ufänken. So, ech hunn nach, ech hunn nach äh, 25 Prozent. Ech hu mer nach e puer, äh, puer Mods gedownload fir, fir Starfield, dass dat mol hei äh, endlech esou spillbar ass, wéi ech dat wëll. Okay. Mat der Mod Slower Than Light kanns de vu Planéit zu Planéit fléien. Flawless. Flawless. Dat ass jo schéin. Mee dat ass eppes, wat ech dann elo nach manner verstinn. Hei ass e klenge Modder. Jo, hei ass e klenge Modder. Deen huet einfach sou eng Mod erausbruet, wou s de vu Planéit zu Planéit fléie kanns. Also net drop lande kanns, awer du kanns ouni Loading Screen einfach dohi fléien. Da froen ech mech, Wisou ass dat net dran, wann dat esou einfach geet? Oh. Oh nee, net schon erëm déi do. Aber Bethesda kann ich, Bethesda kann ich mir awer virstellen, dat déi de Modder, äh, dat déi gären dat de Modder iwwerloossen. Oh jo, sécher. Déi ma- Dowéinter maan si d'Fléie lo express schäiss, fir dass d'Modder dat maache kënnen. Ech mengen, déi liewe vu Mods. Oh, come on. Wat ass dat da fir eng bëlleg? Ah, Nues bäisst. Ech muss hei de Bildschirm ausmaachen, soss sinn ech ofgelenkt. Oh, kënnt dann nach déi. Oh, de Musée, déi ass och näischt. Ech weess awer net, ob, ech weess awer net, ob du ganz, da kanns gutt COD spillen, wann de Bildschirm aus ass. Dat huet mir eng Kéier een, dat huet mir eng Kéier Fransous bei Velo geschriwwen. Op mäin, op mäin Ecran aus wier. Dat ass schon e bësse witzeg. Dat ass schon e bësse witzeg. So, wollte mir net eng Kéier zesummen Apex spillen? Dach. Tina, lo hues du jo COD gedownload. Kuck mol, ob s de Apex nach hues. Mee kritt ee Wieso dech Valorant am net fir op Voice Chat, wieso dech am Voice Chat zu him fir um Nee, leider net. T T A T A T A Nee, nee, ech sot schonn op Lëtzebuergesch. A con euh, Kallef sot ech. T A filet de veau con hein. So. Abschuss bestätigt. Oh nee. Kallef, Kallef ass jo esou e gutt Schon Wuert. drin. Dat ass eng gutt Beleidegung, fannen Hues du dergéint Abschuss bestätigt? Kallef. Ah, ech ginn déi Marken jo Nee, Kallef. sammelen. Ech stierwen dann nämlech ëmmer. Hei kënnt ëmmer een duerch d'Dier, ëmmer, hei kënnt ëmmer een duerch d'Dier. Jo, ech ginn och elo duerch, komm. Tina geet einfach, Tina ass krass. Jo. Mike, do kënnt ëmmer een. Tina, dat ass Krich. Oh, jetzt hat mech mat der Sniper wechgesibbelt wéi Gejibbelt? bei der Gebuert eng van d'Uelzecht gehäit hätt. Gesibbelt. Hei Luft. Fäert ginn ech dann zu Fouss? Wou steet dee Kackbum? Do ass en. Ah nee, dat ass seng Mark. Oh Tina! Abschuss bestätigt. Gesäis de, hunn ech vu wäitem geholl an ech ka meng Marken net asammele goen. Wieso kommen déi scho sou pre-aimend em den Eck? Wéi onangenehm ass dat da bitte? Kuck, do huet schonn een deen Aarsch meng Mark hei agesammelt. Oh, ups, ups. Tina! Scusi, oh. Wieso sinn déi Rulltrapen net un? Wieso muss ech déi zu Fouss eropgoen? Rolltrëppen, Rolltrëppen, Ja, wéi ass Rolltrëppen. Wierklech, Mann. Ah fuck, ech wosst, dass der mech géif. Oh, ech ech hunn en ech hunn Aufstieg Wir gemaach. haben die Führung übernommen. Mir Bei mir haben geet just den nach Führer biergof. übernommen. Bäiss un der Nues. Oh, et bäisst beim A. Unser Führer. Ech bäisse. Dat ass sou domm. Ech Oh, bäisse wat ass um dat Been. do? Schäiss Drecksmécken. Wanns de kommen och nëmmen op ee geflunn wanns de sou sëtz. Wisou gesinn ech grad keen? Ah dach, do ass een. Wanns de décke Baart schon am Kapp hues, da fënns de keng Wat war méi. dat do dann? Dat do war sou domm. Wéi huet en mech Arschloch vernannt? Den Ech hunn domm och. Mann. Sou, ech hunn nach Ech hunn nach 20 keng Prozent eng erofzelueden. keng eng Mark agesammelt. Keng eng. Keng eng. Geng, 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 Äh, geng, geng. Iergendee vun iech war net schaffen? Ech. Wéilt ech wuel gär. Obwuel dach, ech ginn, also ech schaffen all Mee Dag. dat ka jo, da kann et jo sinn, datt wann ech erofgeluet hunn, datt dir der all gitt, oder? Jo. Dat ass richteg. Du hues awer wéinst mat eis e bësse geschlësst. Ass dach och flott. Dat ass, dat ass richteg. Ooh, deen do ass pissed. Ah, vläicht kommen ech jo nach dozou eng matzespillen. So Shadow Dings an de Pupes. Ech versti Leit net déi op Oktoberfest ginn. Du bass awer wierklech random rëm op engem aneren Niveau. Nee ech war ech hunn halt lo de ganz Zäit vill Oktoberfest Posts gesinn. Postings. Wat wat ass da lo geschitt? Is ja wierklech just du fir ze saufen. Dat Also eppes anescht geet do jo net. Dach, ëm gutt Stëmmung, vill eng vill ze deier Mass. An du hues Hacks. Ey, déi sinn nach méi deier wéi hei, oder? Ja. Da kanns de, wéi s du gesot hues, schonn schonn am Zile kënnt nëmmen Eck. Ah, Pre-Aim, dat sinn also Pre-Aim-Wichser sinn. Das macht man nicht. Werde hier beschossen! Wechsle Magazin! Bestätigt. Feind ausgeschaltet. Oh, den Huso. Ich mag den nicht. Scheibe. Schädenkleester. Schmuvaporeira. Oh, da kriegst Ah, du hei. einen Doppelwichs hei. Um Steampunk war eh Hoppla. verkleet wéi den, ähm, hei wéi den, Schmu Schmuvaporeira. wéi den Hutmacher, ne? An du sëtzt du sech, stoung eng, eng Dampmaschinn ausgestallt, ne? De Schmuvaporeira. Schuss bestätigt. Konnte Foto maache virdrun. An du sëtzen sech op den Puffer fir. Dat ass mein. Wat? Da géi sichen. Wéi? Jo, ah sou. Okay. Du klëmmt e vum Puffer erof, du riicht mech op, dat seng Bettenbox voller Fett wier. Jo, dat ass Pech, ne? Wow, Huso! Hu ech och geduecht, wat, wat hues de dann och dobäi geduecht? Guer nix. Et waren och vill Leit, déi hu sech da vir op mam Arm op de Puffer gestäipt an dann hu se no der Foto sinn se fortgaangen an haten de ganzen Arm nëmme schwaarz. Oh wéi domm. Ah da sëtzt een do random sech an den ze wichsen. CRL war och Randonnée. do, dat war schéin. Wéi? Sou CRL war och, ah nee den Classic Classic 1600 war och do. CFL ass iwwerall wou Schinne sinn. Jo also dat eenzegt wou si jo däerfe fuere bei sech sinn déi 100 Meter virum Atelier zu Péiteng. Zu Méi däerfe Pettingen. si jo net fueren an dann profitéieren se vun all Geleegenheet fir och mol bei eis fueren ze kommen. Zu Pettingen. Pettingen! Seet ee sou op Däitsch? Mhm. Marke gesichert, Abschuss bestätigt. Pettingen oder Petingen? Ech weess et tatsächlech net. Pötingen. Wéi kann deen net dout Ass wéi de sinn? Paul. Wéi vill Das hat dee Klötingen. Stift nach? Richteg. Lo wou s de et sees. Das Klötingen. Ah, Pettingen ass dann d'Virform vun, äh, Petting. vu, vu Klötingen. Sexting oder wat? Klötingen. Verstinn ech net. Ah, verstees de, Petting ass jo, äh, Nee, ech verstinn dat net. Nee, ech verstinn se net. Virspill ass Petting. Mm -mm. Ass auch. Ech verstinn Nee. dat net. Nee. Okay. Verbündete Drohne im Einsatz. Das ist okay. Ech mengen, ech muss gleich Feindliche goen. Drohne in der Luft. Ich mein, ich muss gleich kotzen. Ich hab bisschen zu viel Wasser mam Nelo gedronk. Dat schléit mir ëmmer op de Kapp. Ja, dat ass, wann s du an engem Owend probéiers den Waasserhaushalt vum ganzen Dag. Waasserhaushalt. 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 Hei, hab en Uhaha. Oh, das ist hal Wasser, Wasser. wackeg, gell. Na dann Party. Fordere Luftnahunterstützung an. Ziel markiert. Was ist denn los, ey? Ah komm, deng Mamm genéiert sech. Oh, 3 Steck mam Marschabflug äh, Dings. An der Zäit hunn Kills mat engem Killstreak och zu der Killstreak dozou gezielt. Ja. Ja. Das fair, ne? Das gibt's nicht mehr. Ah, ja, da wier et mat verschiddene Killstreaks awer relativ einfach äh, Atombomb fräizeschalten. Ja an? Mam Kampfhelikopter zum Beispiel. Also Mam äh, Kampfhubschrauber. Ja, also Helikopter schießen. Also äh, ech wëll just soen, dass du deemools mat deene Killstreaks méi Kills gemaach hues wéi haut. Kuck, ech bestätegen einfach ni e Kill. Ech hunn der 4 Stéck bestätegt. 4. Méi net. Ass net seriö dat do. Ech hunn 18 Abschüsse an dovun hunn ech der 18 bestätegt, gesäis mol. Was ist denn nun los mat him? Sie rennen davon, weiter so. An du hues dach gesot, kleng Schlofregressioun. Ja, dat ass se. Tschüss. Ja. Ja, bis herno. Jo, bis herno. Ech mengen net, dass ech eng Kéier erëmkommen. Du hues virdrun och scho gesot. Oh. Ni halen d'Kanner op domat. Frot dech dat mol selwer. Net. Ech, ech war ech hunn ëmmer duerchgeschloen. Ech fannen du James haut nach esou. Ass guer net wouer. Noch eine Minute. Nee. Wou wier dann? Oh man, wat ass da mat deem? Wieso ass dat sou behënnert Stéck Schäiss? Ech mag den nicht. Ich hasse den. Ich mach gar nichts für den. Ich mach gar nichts für den. Äh, du warst och gëschter een, deen hat. Schon dat Liewe gerett. Den hat den äh, Fallout New Vegas äh, Kostüm un. So krass, dat huet richtig krass aus. Peter, du dommen Ochs, Mann! Ech fannen heiansdo si Leit, déi sou wech gesibbelt ginn, dass déi dann einfach net gesinn, weess de, ech gouf ewech gesibbelt, dass deen net gesinn huet, vu wou oder wéi séier ech stoung niewendrunner. Oh oh. Ech hunn dech gerächt. Ech hunn 3 Kills gemaach. Ah, dat war deen dommen Hues. Dat war sou en domme Guck, du Mënsch. hues en Hieschekostüm. Ja. Eng 18 op 18. Gutt. Bestätegt 17 a verwäert 3. Tja. Uh, schéint Appartement. Soll ech muer doheem bleiwen? Ech wëllt just ugebueden hunn. Ech wëll et just ugebueden hunn. Schön... Das wär keine schöne Nacht, Potter. Hoppla. Oh nee. Potter. How I can touch him. Äh, Voldemort, what you doing? Ech si quasi e Jong. Wie man. Ja, nee. Ah, lo gesinn ech, wat ech bei menge Frucht, Fruchtmécken hei brauch, bei mengem Uebstmécken hei brauch. Zwee kleng Chamäleons, gesäis de. Du hues e Gesiit wéi eng Fruchtméck. Ech, ja, ech hu keng Ahnung, wéi deen hier, vläit hunn déi och e ganz léift Gesiit. Ka jo sinn. Mm -mm. Nee, mengs net? Mm -mm. Elo ass et eraus. Du bass eraus. Ech fänken u, ech fänken u midd ze ginn. Lo sinn ech bei 88 Prozent, lo gëss du net midd. Und du hues nach keng Shader gedownload. Dauert. Muss een dat ganz Spill eroflueden? Ja, ech hat installéiert. Scho laang. Deen anere Call of Duty huet mir vill méi Spaass gemeet. Cold War? Jo. Ja, ech hat deen och léiwer. Woubäi ech deen zwar och nach bei wäitem net extremst gutt fonnt hunn, awer war war besser wéi. Äh, Deen éischte wéi Black Ops, dee war och net schlecht. Ja. Nee? Nee, Deen hunn ech dat déi meescht net. Zäit ver verbruecht, mengen ech. Déi muss nach op der Xbox 360. Hunn huet och misse bezuele fir online ze spillen. So wéi haut. Playstation war nach gratis. Ja, op der Playstation war awer deemools nach gratis. Dowéint da waren d'Serveren och scheise. Du Nee, ech wëll Charlie mat an hunn. War Xbox hinne schon erëm e Schrëtt viraus. Sinn hinnen haut awer kee Schrëtt méi viraus. Äh, am Game Pass vielleicht. Also Ja, okay. äh, Verkafszuelen soen da eppes anescht. Ja. HD DVD huet sech och elo net duerchgesat. Ausserdeems huet d'Xbox net grad ganz vill Geld gemaach, ne? 360. Nee. Nee. Hei an Europa ass si och net esou gutt gelaf. Ech mengen déi ass an den USA ass déi besser gelaf wéi hei. Ach, 360 huet am Ufank vill méi Ëmsaz, also vill méi verkaf wéi Wéi Playstation. Problem ass halt wanns de wanns de d'Konsolen alleguerten zeréckruffe muss. Ach sou, jo. Ech hat dee Problem ni an ech eng éischt Xbox. Hat déi souguer. Oh Mann. Panzerung hat eine Kugel abbekommen. Lade nach. Oh. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Du war heavy shit, Mann. Wir kontrollieren alle Du war Zielobjekte. nicht. Perimeter sichern. Wat der Däiwel? Si sou krass Fackerten. Ne, sinn einfach sou krass Fackerten, Mann. Fickeronis. Ja, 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 ja. Okay. Coronis, Macaronis. Oh, einfach du warst so schlecht. So dat net. So schlecht bass du guer net. Hey, wees de wat, ech kucke lo Dat do. einfach hei äh, Viva la Dirt League. Krass, Alko, du Béischt. Hm? Fir wat? Du has einfach den drëtte Punkt ageholl. Einfach sou. Ah, ech eng Waff, ech eng Granat, ech, ech, spillen ass mäi Liewen. Äh, 43 Minuten. Ich war ganz so schlapp. Ich halte dir den Rücken frei. Hier sind Feinde. Akku, du bass Nummer 1. Er war die erste Nummer 1. Die Gigi. Die Gigi. Wechsle Magazin. Smitty Jaggerman Jansen. Sm Smitty Warren Jaggerman Jansen. Er war die erste Nummer 1. Semtex geworfen. Morning. Nice position, made it. Aha. Wir verlieren Bravo. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Wir haben Bravo verloren. Nee, ech wëll net, dass mer Bravo verléieren. Kann ee mat op A kommen? Nee, ech ginn op B. Unsere Nice. Drohne umkreist das Gebiet. Wir kontrollieren Hab was Alpha. abgekriegt. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Zurückerobern. Magazinwechsel. Feindliche Clustermine aktiv. Wir verlieren Mein Alpha. Arm bäisst. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Oh Mann! War mehr am Kinomodus, ist es, oder? Charlie wird gesichert. Du war so Wir dumm. nehmen Bravo ein. Ah, gut, du war so dumm. Hängt vom Ziel ab, ne? Zu gucken. ob- Uff. Bravo gesichert. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Wir nehmen Charlie ein. Verbündeter Präzisionsluftschlag im Einsatz. Feind nimmt Bravo ein. Alle Deen dommen Zielobjekte Ochs, dee sech gesichert. do hannert mech Jetzt müssen gestallt wir huet, sie gell? halten. Wir verlieren Bravo. Drohne in Bereitschaft. Ech, ech ginn an den Hocken do ran an enger Nuecht an Nuecht Aktioun. An enger Gutt Nuecht Aktioun. An enger Gutt Nuecht Aktioun. Nee, steet einfach. Ah, nein. Nein, nein, nein. Gottes Wille, wo goufen do lo iwwerall geschoss? Warum? Warum verlieren wir Charlie? Oh Jesus, er ist der Größte. Mike C. Hei, so mär net wat ech ze doen hunn. Ech huele keng Befeeler vun dir un. Okay, entschëlleg. Oh nee, wierklech, hannert mer. An ech si voll an d'Granat gelaf. Tipptopp, Männer. Menes. Puta madre. Der Mama, Junge. Net méiglech, Mann. Wat mécht heen? Spawn campen oder wat? An sech dobäi schleideren oder? Wéi muss ech dat verstoen? 94 Prozent. Immer die gleiche Scheiße, Junge. Gëtt einfach hin. Oh. Ech fand ëmmer so, ech fand ëmmer so krass beim Zocken, war so mega, also fir mech so relativ adrena adrenalinräich Situatiounen so geschéien. Vergiess nicht dat? Wat vergëss de? Hm? Ze schwätzen. Ah. Soulaang s net vergëss ze ootmen oder sou. Nee, dat ass natierlech e Reflex, dat ass wéi Gierksen. Schued, Valorant mengt ech wier och eppes fir den Aiko. Do ver do ver vergëss de och, do vergëss de gär mol ze ootmen. Do vergësst och heiansdo mäin Häerz gär mol ze schloen. Wann s de den leschten am leschten am Team ass. Ja ja, wann s de dee leschten am Team bass, dann mëss de mol sou 4, 5 Kills, da geet sou. Oh du domm Sau! Okay, wéi schon dat wat dat do fir eng Semtex war, awer okay. GGD. GGD, GGD. Nutte. Nutte. Tja, dat war Totenstille, du Huso. Oh nee, da steet net wierklech do am Eck. Oh, ass dat e behënnert Stéck Schäiss. Dat ass sinnbildlech fir all COD-Spasti, deen op dëser Welt lieft. Och, da steet se natierlech net méi do. Nein. War natierlech COD elo fir näischt ofgeluet oder gëtt dat an den nächsten Deeg nach eng Kéier gespillt? Nee, mir spillen dat ni méi. Nächstes Jahr spille mer Battlefield. Okay. Lalalala. Oh. Do wier ech zwar ugepisst gewiescht, wann ech dee lo net kritt hätt. Hätt ich jetzt nicht so geil gefunden. Wieso ass dee lo hei rofgesprongen und huet net de Punkt ageholl? Wieso maache Leit esou eppes? Domm sinn. Ja, bist Feckerte sind mat de Feckerte. Gëlle Pumpgun. Oh. Dat ass ja wierklech pervers. Prost. Prost. So schon am meeschten Ziler organiséiert. Firwat sinn ech net Éischten? Well ech besser sinn. Nee, bass de net. Ech hunn awer 10 Ech hu méi Kills fir méi d'Ekipp gemaach gemaach. wéi s du. Ech, ech hu 10 méi fir Kills d'Ekipp méi. gemaach, okay. 10 Kills. Ekipp, Ekipp. Ech hu Hm, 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 verteidegt. hm. Hm, hm, hm. De Ronaldo kéint och eleng um Terrain stoen, fir awer näischt bréngen. E brauch eng Ekipp. Verteidegt. 99 Prozent. Komm, mir waarden nach op de Case. Ah, ech gi kucken, ob mäi Kaffi preparéiert ass. Dass deen alt wéinst eng matmaache kann. Vorsicht, sonst schnappt er wieder. Okay. Freigeschaut wird gucken schon so weit. Du, du, du. Ah, gut, den do hat ech awer gär. Was für ein Scheiß. Ech kann spillen. Oh! Bass du dran? Spiers du et net? Wahrscheinlech nach d'Shader an ähm, sinn ech souwäit. Ech äh, bin nach nicht souwäit. Du schwätz iwwer e bësse méi schwéier ass. Ich. Da muss du sech dann all zweet Wuert muss enker. Ech hunn eng fatzeg Waff, schéissen dir. An de Ech hunn Kapp. eng fatzeg Na, Waff. na, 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 na. An de Kapp. Update Ist der erfordert mein Schild? Neustart. Geht Ja, das nicht? jetzt neu starten. Fick dich. Operator. Kann ech do mir keng aner schéi Pëpp erauswielen? Eent mat décken Dännen? Nee, dat do wëll ech net. Wat ass mat him do? Lara Croft. Wien ass hatt? Starlight. Dat ass aus The Boys. Ja. Kenn ich Den, nicht. äh, war den ähm, Freelander ass och dobäi. Den Homeland. Ja, äh, net Freelander. Freelander ass e Geschäft. Homelander. Ech war am Freelander. Kuck mol, de Freelander, deen ass och derbäi. Ass Dizzy, ass Dizzy, dat ass dach dat hei vun, vu Frozen, nee? Ah, nee. Nach een aus The Boys dobäi. Et war nach den, den, wéi heescht den da méi? De Black Noir. D'Valerie gesäit e bësse bëlleg Black aus. Noir, ja, genau. Ja. Vega. Ja, dat ass wierklech. Den Homelander, do ass e, ja. Domat, an domadder hunn se der alt erëm Pay to Win gemaach. Woumat? Mat wat? Huet Mam Niki Black eng Noir. déck Këscht? Ah, sérieux? Firwat? Wat kann deen? Wat s de net gesäis. Du ge Ah, se du hieft se sech, se hieft sech null vun der Ah, ja, Ëmgéigend op. wéinst dem schwaarze Skin, ja. Ja. Okay. Se kann sech och einfach an däischter Huet dat Ecker eng verstoppen, Këscht? dee gesäis deen net. Black Noir Huet konnt se sech eng da, ass dach on onsichtbar och, ne? War dat net Nee, esou? nee. Huet Dat ass en huet dat Translucent. eng Këscht? Oh Gott, ja, ja, wat kon, wat konnt de Black Noir nach méi? Ech weess dat Dee net. war esou Ninja-Assassine-méisseg. Ah, ja. Kanns och de, kanns och de Kleeschen hei huelen. Ah, den Translucid war dat, wou. Dat war Translucent. deen, Translucent. Dat war deen, deen am Käfeg an d'Loft gesprengt ginn ass. Ja, deen eng Bomm an den Aarsch krut. Ja, dat ass, ah, dat war esou domm. Case, wéini kënns eran? D'Valerie gesäit bëlleg aus. Ma Shader-Optimierung, 1%. Jo, da spills de lo ouni Shader. Ja, well ech wëll dem Farah hei net Valerie. nolauschteren. Kann ech dat do Valerie gesäit einfach bëlleg erofbriechen? aus. Nee. Ass dat e Witz? Hei, d'Lyra schreift grad, Wéi ass Call of Duty? Fragezeichen. E Schäiss. Witz! E Witz! Schäiss ass et, wéi ëmmer. Dat do gesäit zwar, dat do gesäit zwar sexy aus. Wann s de eng Cutscene weess, wou s de net wëlls gesinn, mol net kanns ofbriechen. Call of Duty ass wierklech schäiss an ech géing jidderengem ofroden den MW3 virzebestellen. Ech géing et jidderengem ofroden. Klengt Beispill hei, dee Skin hei, Call of Duty huet, also dat sinn d'Ausso vun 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 Infinity Ward, mir setze ganz vill op Realismus. Eis ass Realismus wierklech extremst wichteg. Dowéinst hu mer keen Slide Cancelling an dowéinter hu mer och kee Reload Cancelling, well mir wëllen esou e realistescht Erliefnis wéi méiglech. Dankeschön. Ey, wann der dat wëllt man, wann der dat wëllt man, fair enough, ass ok, da mat et. Awer erziel mir net, du häss gär e realistescht Erliefnis an dann ass de fucking Homelander am Spill. Wann ech glift. An déi zwee. Fortnite, Fortnite hu wéinst Naruto. Also, was soll denn das? Ech hätt léiwer den Naruto dran. An dann ass vum Battle Pass net ze schwätzen. Call of Duty, Call of Duty huet jo och elo agefouert, dass du, wann s de de Battle Pass duerchgespillt hues, net automatesch deen nächste fräischalts. Call of Duty hätt gären, dass du deen all Kéiers keefs. Aarschlächer. Geet hinnen net duer, dass de d'Spill spills? Nee, du muss och all, all Mount dofir bezuelen. Nee, et geet hinnen net nëmmen duer, dass du Vollpräis bezills, dat heescht 70, 80 Euro, an dann nach eng Kéier de Season Pass bezills, dann nach eng Kéier deng Skins fir sauméisseg vill Geld bezills an dann awer net mat dengem Season Pass deen nächste fräischalte kanns, wann dann mat, fir dass de d'Fans belouns, endeems se de Season Pass spillen. Nee, dee keefs de wannschlift all Kéiers nei. Dankeschön. Ah, an iwwregens, wann iech den normale Battle Pass net guer geet, mir hunn der souguer zwee. Ah, du keefs nach de Premium Battle Pass. De Black Cell. Black Cell, ja. Den einfach absolut Murks ass, ganz éierlech. Äh, luet mech een an oder Nee. spillt der nach eng oder? Nee. Ja, da ran, da je. Awer lo zackeg, gell? Ja. Wéi Level hunn ech? 112. Ah. Dee muss äh, dee muss herno ruffen, wann ech fäerdeg sinn. Oh. Ech hunn nëmmen drop gewaart, dass eng kënnt. Äh, si sou berechenbar. Tatsaach ass einfach, mir spillen dat hei, well, äh, well de léiwen Här Energy hei, mir, dee spillt op der Playstation a mir sinn, da sinn halt ëmmer bëssen ageschränkt fir sou Crossplay-méisseg eppes zesummen ze spillen. Dat heescht, dat wier elo entweder dat oder elo Battlefield wier, hätt nach zur Optioun gestan. Bei Battlefield jo och elo net, et ass zwar besser ginn, ass vill besser ginn, awer et glänzt awer och elo nach ëmmer net esou mega. Ja, dann maache mer dat muer. Maache dat muer. Muer di mer eis aus, dat gëtt schéin. Gutt. Maache mer Bathtub Stream. Ja. Marco, kënns de laanscht? Sëtz ech mat an d'Buet bidden. Nippelen zou, äh, Gott, zoutapen. Stell mol vir, zu An zwee an der Buet ah, bidde gesiess. Bodypaint. A mir kënnen eis géigesäiteg bemolen. Du mengs wéi den äh, Simon an den Ja. Gregor. Dat war och sexy. Tja. Du muss Spiel um mit Bart nach déi nei Episode haut. Ech sinn um Gaang. Ech sinn nach ëmmer bei der éischter. Se Papi Flinke. Se Papi Flinke? Wat ass dat fir Schäiss Numm? Looss se fort. Da wär der geschwënn eng Party von. Ah, d'Kanner mussen all an d'Bett, mar Schoul. Tarak. Jarak. Äh, Jalak. Hm. Nee, Tarak. Dat ass T. So wéi eng äh, wéi eng spillen ech da? Eng geil. Eine déi schiisst. Haaptsaach d'Kleeder Das ass flatteren, taktesch dat super. kënne se. Ech weess bei Battlefield um Ufank huet alles geflattert ausser däi Charakter. Team Deathmatch. Jäger 1, alle Feinde zum Abschuss freigegeben. Wéi Mod spille mer Deathmatch einfach? Ah, den Jason Schreier hat e ganz ganz witzege Kommentar. Ah ma jo sécher. Kenns de Jason Schreier? Nee. Dat ass dee Videospill-Journalist, deen déi meeschten, op deem seng Kap ginn déi meeschten Leaks, also sou wann sou Informatioune geleakt ginn, kommen oft vun him. An Ah da waart dat op mech den den oh Gott. Deen hat lo gepost, Ja. gesot, 't ass zwar schéin, dass bal zäitgläich Baldur's Gate an Cyberpunk aus dem 3 Joer Early Access erauskommen. Ech hunn ech hunn awer de Moie erëm Cyberpunk gespillt, mécht awer Bock erëm. Jo. Also fir mech mécht et elo endlech emol Bock. Ja, ech, ech. Endlech wummst dat mol richteg, wann s de engem mat der Pistoul an de Kapp schéisst, dann mécht dat mol richteg Bam! Oh, wann Stéck, wann Kipper Stécker fléien, wann s mat Granaten. Ass dat gäil iwwerhaapt? Och mol richteg Damage mëss, dass de net einfach ëmmer e ganzt Magazin an ee muss balleren, bis dass de Du häls direkt op mat mat Campen, du Wichser, du. Mat Campen? Ja, dat och. Oh, dat ass dach do da fir Kretz spillen, ech hu scho kee Bock méi. Kéis. Dat ass och eng komesch Map. Wechsle das Magazin. Dann kann ich och um den aneren huet Spawn lo erëm gewiesselt. Okay. Ma fickt Iech dach. Spawn Switch. Wat zu der och fir Reflexer. Ah, déi sinn all puer Joer méi jonk wéi s du, ne? Was wëlls de maachen? Weess ass den Aarm vum Schleideren nach besser trainéiert. Si sëtzen net do am Bett an denken. Mä eben, weess de, déi sëtzen elo net esou wéi s du do an déi denken, oh ech sinn awer elo midd an ech hunn och den Aarm wéi. Nee, déi maachen nach bis 3 Auer duerch. An ech sinn nach wond vum Schaffen. Dat kennen déi net. Hä? Nee, bei mir ass, ech sinn net wond vum Schaffen, bei mir, meng, meng sozial Batterie ass eidel vum Schaffen. Gutt, sozial Batterie brauchs de awer net fir ze wichsen. Oh, sech selwer muss een och erdroe kënnen. Vu wat gewësch huet et ewech gesibbelt? Ah, vun iergendengem Fliger. Seng Dudesch. Oh mäi Gott, hei ass och null Tempo an där Ronn, gell. Déi Map ass och esou domm. Ah ja, ja. Ah ma ja, fick dech dach uewen. wichs de och een an an. Ech hunn d'Gefill ech sinn net méi Publikum vun der Spill hei. Also Zilgrupp. Wechsle das Magazin! Hallo. Hi. Hallo. Aber wann schon Da hat jemand geschossen. Ah ja, Mann. Ech sinn tot. Ah, an alles voller Dreckscamper. Ech brauch e Bad. Ups, Ech muss du nur e Kamillentéi drinken. Feindliche Drohne in der Luft. Ah, hei genau. Oder am Tibbe sitzen. Mat engem Kamillentéi. Ech hu grad mat enger Semtex zwee Kill, zwee Kills gemaach. Ech hoffen ech kréien eng positiv KD. Da kriss de Popcorn an d'Bild stoen. Oh, was ist dat da fir en Uso? Kamillentéi, lol. Ja, mir sinn, äh, mir sinn an dem Alter, do ass, do ass Kamillentéi ugesot. Das ass, dat ass en haarte Stoff. Do ass, ja. Ech mengen ech hu mol kee Kamillentéi. Ech hunn, ech hunn, ech hunn nach gring, eh, sou, sou Breakfast Tea hunn ech nach. Rein gring, ey, ist awer. Sou en Earl Grey oder sou, dat, dat hunn ech nach. Ech ja. An der Zäit hues de an Téi aneschters gestreckt, haut drénks de pur. Haut hues och Geld derfir. Vum Dealer des Vertrauens kriss däin Téi pur. Wou ass deen dann? Ech han een nit geséin. Ass mir entgéint gelaf an ech hunn op e gewaart, deen domme Wichser. Ech gi guer net méi eens, ech si sich, ech si grad, ech si grad ich. Brauch schon 3 Ofschëss. 6, Entschëllegt. Ech kréie gläich de Schësser. Okay. Ronnen dauern och net laang. Hanftéi hëlleft éischter. Ja, dat ass awer. Hanftéi. Ja, ech hunn awer aneren Téi léiwer fir ze drénken. Also wéinst dem Goût elo. Oh, wéinst dem Goût. Et soll schmaachen, dat soll wierken. Muss net schmecken, muss wierken. Oh, ass dat da fir e Stéck. Oh, ma ech kéint, géif den do lo viru mer sëtzen, e géif. Géing geblëppt ginn. E kéint herno, e kéint herno a sengem, während e sech sëtzt, kéint en e Sech Bréif. Oh, ja, mhm. Keng Ahnung. Den Ah, Bréifcher. Gott. E, e géif meng Tastatur friessen, wann ech hei wier. Da kéint en am Sëtzen e Bréif schreiwen, tippen. Sou. Fänkt net esou un wéi ech, net fluchen. Ech, ech kann net aneschters, ech muss fluchen. An ech kann der eent soen, iwwer d'Joren ass mäin Gefluchs schonn vill manner politesch onkorrekt ginn. Dat kënnt vum Streamen, he? Jo. Arschloch, Wichs, Houer, blöd Schön. Jo, ist jo alles okay. Well en Arschloch huet jiddwereen. Eng Houer Königsmörder, huet och schon. so. Huet och scho jidderee sech gegönnt, wat soll ech soen. Ah, mlll. Wechsle Magazin. Éierlech, Mann. Einfach mol Semtex, eng random Nate. Oh, wow! Ech gesinn dech dach du. Ech komm dohin. Kuck, do sëtzen se. Oh, mat hiren, mat hire Scopes. Oh ja, ja. Alarmiert Perk oder wie auch immer. Da steht se do hannen sech een ze schleideren. Oh, Ech gi da sitzt dat geckeg. do am Eck an dem Gebäi. Hier ist ein feindlicher Kämpfer. Oh, ei, au, da, da wird geschossen. Da wird geschossen. Oh, es wird schon wieder geschossen. Oh, si so Nee, Alter. Wo gëtt dann hei geschossen? Stehe unter direktem Beschuss. Bist du wirklich raus, gell? Werfe Semtex. Ech, ech war awer nur do. Ech si sou lues. Lass nëmme lues. Und do, du läit se do. Gëtt da lo schon erëm geschoss? Oh, schon war, wann ich da war, nee, lo net. Oh, nein, nein! Oh, oh. Sou stierwen ech direkt an aner Leit muss ech. Pass op, do sëtzt een. Ech sot der dach, do sëtzt een. Case, pass Ech dach op. hunn d'Waff gewiesselt. Ziele gesichtet. Mann. Wieso stierwen ech direkt an aner Leit friessen de ganz Magazin? Wann schmaacht. Dat hunn ech gesinn, dat hunn ech gesinn. Cvx Sniper ze sëtzt do uewen. War mir, lo war mir kuerz, lo war mir kuerz. Ui. Jenseitsvergeltung, schéin. So, soss fal du einfach mol dout ëm, wat häls denn dovun? Du kann net sinn, ech keng Sau méi treffen. Mir zwee kënnen eis treffen. Ech nee, et geet einfach guer net méi. Ech schieren der. Oh nein! Nein, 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 nein! Uh. De Pandemic Pan Hey, es kann Panda, den hunn ech schon oft kritt. Dat hei ass wéi wann wéi wann ech dem Nia géif déi Manette an de Deckel einmachen. Genau sou spillen ech grad. Ah, waart nach e puer Joer, dann huet dat, da mécht dat dech och fäerdeg, dat CD. Dat mécht mech elo scho fäerdeg, fir wat ech COD. Stehe unter direktem Beschuss. Viel Ja. halte ich nicht mehr aus. Lade nach. Ja, laf fort. Sicher. Ah, dat ass eng Fënster. Ja. Ich lade nach. Du Stück Seise. Gesinn dech dach do. Jetzt ist er raufgesprungen, komm. Ich han ihn genau gesehen. Ja, Ah, da ist er tot. Se hocken an all Eck. Da ist er tot. Ja, ech hocken mech och elo an den Eck, déi lescht. Ah, nee, mir si fäerdeg. Oh, wieso verléiere mir? Ech weess net, dat läit wahrscheinlech Well un mir mir. schlecht sinn. Well mir keng 16 Joer hunn. Ech mengen, ech war dee leschte Kill. Well mir duebel esou al si wéi déi meeschten hei spillen. Zurück zur Basis. Geet nach eng? Ja, déi lescht. Eng 6 op 21. Geil. Eng 6 op 21. 6. 6. Hat net gekuckt. Hey, féck dech mat dengem Battle Pass an stiech der däin Token, hä? Hei. Dass du och nach Merci. all Ronn drun erënnert gëss. Ja, wierklech. Hans. Was bin ich sehend? Wat ass dat do? Hunn ech nach Waasser an mengem Glas? Nö. Ech kafe mir elo d'Nicki Minaj. 2400. Nee. Hues du esou vill Token? Nee. Ech wëll just eng Kéier kucken, wat dat géing kaschten. Dat géing 20 Euro kaschten. Ja gutt, en Dingens Skin bei Valorant kascht dat och bal. Jo, mee Valorant ass e gutt Spill. Do hunn ech, do soen ech mer, an Valorant ass free to play. An da soen ech mer sou, weess de, déi maachen e gutt Spill, dat ass free to play, weess de. Da wënscht ee sech scho bal d'Lootboxe erëm. An dann, dann denken ech mer sou, ey, dee Skin ass schéin. Firwat gëtt et dat net méi mat deene Lootboxen? Well jiddereen dat verbueden huet. Hm. Oder wat heescht jiddereen? D'Belsch an d'Hollänner. D'Belsch an d'Hollänner hunn. Dann däerfe mir och net méi. Ja, mee et ass awer einfach Lootboxen, also ech fanne Lootboxen ass och dat allermannst. Ass manner wéi Pak Neel. Ja, mee, ja, ja. Dat hues de nach bei FIFA, nee? Wann s du Valorant geet bei mir net, hunn et schonn erëm desinstalléiert. Du kriss bestëmmt e Feelercode, do muss de den am BIOS muss de de Secure Modus astellen. Ähm, war iwwer EA Football oder wéi et och elo ëmmer heescht, huet sech den Elotrix jo schonn driwwer opgereegt. Iwwer dat Pack Opening. Oh, dat ass och dat, dat ass wierklech, also dat ass jo wierklech dat dee gréissten Dreck, éierlech. Oh. D'Leit si jo elo mega um ranten, well se an deene Päck och ähm, Fraen dran hunn. äh, ja. Well se wat dran hunn? Hunn ech schon alles versicht, geet awer net. Mat de Fraen ze dinn. Ja, du kanns en Ultimate Team aus Männer a Frae maachen. Oh, Homelander, fick dech. Oh, komm. Hunn ech alles versicht, geet awer net. Okay. Ech hat, ech hat dee Problem nämlech och, well awer et ginn, dat sollt awer, also, hm. Ah, Kéis iwwert eis. Oh Gott, ey, ech hätt besser si gelooss. Hei ass zum Beispill sou eng Map direkt vun der Warzone. Aus Warzone eraus. Wat fir Feelercode krus dann do ëmmer? Dat gëtt et jo net! Mäi Gott, se kënnt pre-aimend mat der Shotgun em Neck, man. Wëllt se mech da verarschen? Éierlech, wat ass dat heiten da fir eng Drecks aarschgeleckte Schwanzlobby? Oh, Homelander fält odem. Oh, en 9003. Uh, 9003. Oh jo. 9003, ech meng dat ass, ech meng deen hat ech zwar net. Boah, ech wollt grad soen, ech meng dobannen ass een. Dee war schlecht. Ah, natierlech kënnt se da vun uewen duerch d'Fënster, Mann. Ech kréien ëmmer net mat der Claymore. Äh, mat der Semtex. Kann, also, ich wees, ech hu jo nicht d'Gefill, wann entweder sinn ech fatzeg lues oder mein Internet ass fatzeg. Well ech och nonstop Paketverlust hunn. Dat kriss de awer och uewen ugewisen, ne? Mhm. Ech weess dat dann net. Heiko, du muss dach wëssen, ob deng Päck ukommen oder net. Das krieg ich Ah, lauschter, bis elo huet nach kee vun der Post sech gemellt. Ass witzeg, well dat op béid Situatioune passt. Ass gutt, dass du et eng Kéier erkläert hues. Ja, wat ass da mat him? Wisou ass dat dann sou? Wat ass dat fir eng behënnert Waff? Oh, dat ass déi do. Wat, wat ass dat do fir en Hueseskin? Vun engem Hues, wou als éischt mol d'Oueren erauskucken an dann kënnt de Rescht. An dann de Vull. Dann nach e Stück Hand als éischt an dann. Scheiß Homelander. Ah, Mann. Oh nee. Ech kréien och dauernd Dénger geklaut hei. Dicke Dinger. Krut den Homelander. Ech krut den Hues. An den Huso. Ah, maach e gudde Hues. What the fuck, man? Oh, da fickt seng. Ah, Dann huet den ja. Oh Gott. Fick, fick. Ey, ja, hei. Nee, Mann. Da kréien der ferm op den Deckel hei. So. Wo ass den Homelander? Do ass en dach. Deen hunn ech doof gesinn. De Freelander. De Freelander. Wieso kommen ech hei net erop? Ah, ah ja, ja, ja. Ah, Gottes Wille. Do. Also ech gesinn et bei Call of Duty ëmmer éischter als penibel un an sengem Skin ronderëm ze lafen, well dat heescht jo du hues fir dee Schäiss effektiv Geld ausginn. Schwëmmt lo hei een duerch d'Waasser? Nee, Fortnite ass och free to play, dat ass och do erëm net sou schlëmm. Gubi Fortnite? Oh, Okay. Wisou platzen ech? Wisou? Wat, wat schéissen déi ech dauernd platzen? Du hues ze vill Geess. Dat huet eppes mat dengem Stoffwiessel ze dinn. Tatsächlech, vill Geess haut. De Poul. So. Ech hunn nach net eng An een absolut Fliger Serie wëllt hei. vum Himmel huelen. Na schéiss drop. Déi si ze vill. Ah, et läit och e bëssen un COD, dat do kann een sech nëmmen driwwer opreegen a fluchen. Bestätigt. Feind ausgeschaltet. Ah ma ja, hei. Hei, da sëtzt se. Ah, Wat da fir een Dreck do. Dann kniwwelt der mech an an u sech. Minecraft, du gitt awer net op de Sak. Dat ass idyllesch. Tetris kanns wéinstens dengem Mamm den Auto gutt abauen. Minecraft ass idyllesch, dat ass richteg. Kann ee wann schlieft den Homelander enker fir mech bumse goen? An dat Stück Scheiß do. Oh nee, dat ass jo sou domm. Al Männer spillen COD. Ech hunn den Homelander vun hanne gebumst. Ah, ech hunn den Ouschterhues kritt. Komm ech weisen der mäi richtegen Hues! Nee, Kéis. Nee. Homelander ass einfach e Stéck Schäiss, gell? Dat ass schonn esou en Onsympath an der Serie, gell? An da rennt se hei ronderëm an du kriss nach méi den Haass op deen Typs, gell? Ech hat een Ausschnëtt aus engem Film gesinn, wou de Schauspiller, Homelander, iergendwéi och eng ähnlech Roll erëm spillt an du mengs wierklech den Homelander géif do sëtzen? Ah, ze ass awer och, ze huet awer eng Binette wéi en Drecksak, gell? Jo, bei Frae géif ee soen e resting bitch face, bei Männer weess ech net wéi ee seet. En Huso. Pier. Klasseschen Huso. Kevin. Ja, soen ech dach. War dat elo déi lescht oder wéi? Dat war déi lescht. A mir sinn dat allerlescht. Sou. Ech hunn en neie Prime Sub iwwereg. Kuckt mer mol ween op streamers.lu sou ronderëm gammelt. Du hues ze vill Geess. Ech war mol guer net sou schlecht. Ech hunn e Ghost Skin. Kuck, dat ass elo blockéiert. Ech kann d'Spill net verloossen, bis dass jiddereen hei geklickt huet ob en an der Party wëll bleiwen. Soulaang kann ech d'Spill net verloossen. Ech ginn elo. Wou gees den hin? Ech villmools Merci fir deen Erhuelsamen Owend. Fir deen erhuelsamen Owend. A muer Battlefield. War wéi ëmmer erëm. Oh wah. Ja, kucke ja. Oh wah. Wéi een dann? Dann kann ech elo schonn erof. Ja, 20 zu 40, mir sinn nach klassesch ënnerwee. 20 zu 40. Da kicken ech nach hei erëm erof. Äddi. Ciao. Tülü. Ja, merci. Tülü. Mexico. So. Streamers. Punkt lü. Lü. Ech, ech ver verloossen dann hei COD och, mengen ech. Ja, verlooss du mol COD. Wem gi mir dann hei Do am léifsten en. direkt erofgeheien. Wem gi mir dann hei en Sub? Who's that? Oh, ech misst vläit hei an den. Den kenne ich ja noch gar nicht. Den kenne ich ja noch gar nicht. Gehen wir mal kurz hier auf Just Chatting. Ein bisschen, oh. Oh la la. Dem loosse mer einfach mol e Follow do. Den Zugwaggon erwischt. Of the Dark Side. Oh, dat ass e geilt Lidd. Danke fir den Follow, Winmi. Vielen, vielen Dank. Bitteschön. Herzlich willkommen. Wat man ech dann haut nach? Wie So. läuft die Runde bis jetzt? Kucken mer mol ween nach hei sou ass, awer ech denken ech ginn him de Follow. Luxembourg. Scheiße war bis auf jetzt Cool. dieser Höhlenschrein. Wenn man nicht an diesem Gegner vorbeikäme und den halt besiegen müsste, dann wäre das halt ein guter Schrein, aber so ist er halt so. Hei ass e Video grad vu wéivill Formel 1 Chauffeure gestuerwe wieren, wann den Halo net géif ginn. Sinn der e puer. Has de gesinn wéi weit er geschossen hat? Hamilton dout, Verstappen Luxembourg dout. Formula Racing. Pass op déi ganz aner Säit der Kaart eriwwer. 4, 5 Ronnen. Et hat een gemierkt, dass de hanner einfach hannert dem Brix wollt bleiwen, fir ERS ze spueren an dann lescht Ronn mat, wat vill has de, eng 70 Prozent, 80 Prozent ERS, dat Ja. komplett op der Riiter duerchzéien an dat huet 3 Sekonne gedauert, du waars laanscht de Brix, well deen Mengs de huet näischt méi an der Batterie iwwreg Max war. Verstappen gëtt och iergendwann de Leit erëm sympathesch, Richteg wann gutt net méi, gefuer, richteg schlau wann net méi all gefuer. Course gewënnt? Nee, ass halt einfach e Penner. Gratulatioun dech an Seng Onsympathie huet jo näischt domadder ze dinn, Ja, dass e dat gutt war fiert. schonn, ja, dat war schonn ier e Weltmeeschter war. Ech gönnen em dat just einfach net, dass e gutt fiert. Jo, déi éischt Safety Car war net gutt fir mech. Ass awer och saugutt, also fiert. Sou, hei kucke mer. Hei loosse mer elo mäi Prime Sub. Net mënschlech wéi dee fiert. Bam. An dann Kamikazebombe unterwegs. Prime Sub. Ech si grad beim Schön Schirmer, dat buchstäblich den Kopf verloren. Is the light in Prime Sub. Sub. Vielen Dank für den Sub. Win me? Holy shit. Vielen Dank. Vielen Dank. okay. So, geet den hei och gläich wäsch nach mal an dann war et dat fir haut. Oh, da ja. Oh, geil. Kill. Hast jemand getroffen? Ja, nur ein Treffer, aber nichts Kritisches. Ja. Schade. Deen ass, deen ass mer sympathesch. Okay. Der is mir sympathesch. Oh ja. Dat stimmt, dat stimmt. Oh oh, oh oh. Oh. Das reicht. Das reicht. Das reicht. Mm, ja. Baum. Es reicht. Oh. Oh. Also mit dem geht's ja noch, aber die Landkästen, die wäre schon abgestürzt. Das geht sicher vorbei. Ja, es geht vorbei, aber. Ja. Ein ha Haaresbreit. So. Merci, Knock Winmi. at the cabin. Mer vill, muss merci fir den Sub. An an dann fir den Dave Follow. Ba Merci fir den Support. Batista. An ass hei Ron Weasley spillt mat, äh, Rupert Grint, Rupert. Sou, also ech soen op jidde Fall Merci am Stream fir jiddereen dee laanscht kucke komm ass an dann bis demnächst.